Kumna arrange swlou pu tho, kummei tiki nuh e thei thu, katuang katuang bam khou dungcchuina dungclou khang kumna tithay pi tuang the. Kumna kala tuang takei kamei tuang luan khou tei. Pan bam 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 mi tho, thuna pu tho, kum haeng haenglou guay ti khou. O, gu tho, gu tho. Oi, Kargil gate sipai. Nambagi tu kadar touna nang. Sai, kummei zaeng khou rui na kabam kabam khou, kumna dungcchuina dungclou khang, kumna aniu reception tuang party bam khou, kabam khatna tithay ni e, twmei thu aniu tuang taw hei aniu hall lung khou tu bammei VIPs nunc, dignitaries nunc guay, khatni kupu kuna guay ta nangniw rui na kabam kabam tei thayna tuang kulou khang e, mei tei muhlou gay mak khe twmei kumna tithay tuang the. Amang chin san na kanu ni tama. Our Honorable Chief Guest, Shri N Biren Singh, has arrived, which is an indication of welcome. It is an integral part of any celebration, an intimation of the joy towards God, an invocation for all the celebrations, a gesture of welcome. Namdulong is celebrating the Diamond Jubilee of the village, we are honored to have with us in our midst Shri N Biren Singh, Honorable Thau guay tei ni stage khou kuna bam laalou khang zaenghuay pi tuang the. Chakhwang swmei nam tuang kumna kailuang kailuang khou aniu ruina invite swlou kummei khunpu khulak tei guang kazauh bam e tui thei, mi tuang stage khou kabam laalou khang zaenghuay e. Thank you. Please be seated. I will hand over the sacred fire to our chief guest. The fire has been lit with a friction caused through wood and bamboos, and this sacred fire will be handed over by our Jubilee Celebration Chairman to our chief guest. Aniu tuang Diamond Jubilee tuang chairman ruina, aniu tuang sei tuang Honorable CM khou mei tuang lap paloumei mai tei tiilou puni, kumlana aniu tuang Honorable CM ruina aniu tuang candle khou tei light guang sw puni the, khoutei meic guayna ruina, chuyna ta bam ni. Mei ti swrap kadi thei, traditional welcome song TRC tei swanlou khang tithay the. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ traditional welcome song ꯑꯩꯈꯣꯏ TRCꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ flag hoisting. Ba, full. Ba. Ba. Hey, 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 hey! Hello. ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ Kumna guang bam gaymei audience guay ni, aniu tuang flag hei zay thau pi ganv khou meic guayna dingthaulou khang zaenghuay e. ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ, audience ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ flag hoisting ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯅꯤ꯫ Thank you, Chief Guest, for doing the honor of hoisting the flag, and also thank you, Women Society and Youth of Namdalong Baptist Church. Diamond Jubilee Celebration, Namdulong, Imphal, 1959, Peace, Prosperity and Unity, 2019. Unity and Prosperity, 1959 to 2019. Name of the first settlers, Late Pouzai Gaipamei, Late Zangupou Dangmei, Gaichungpou Luangmei, Late Zautiang Riammei, Late Mangguanzau Pamei, Late Khunungpou Pamei, Late Namgakdai Phaumei, Late Kakhuga Pamei, Late Dilimsung Dangmei, Sungthaulung Kamei, Kachungangpou Phaumei, Late Sazanglung Dangmei, Sazang Dangmei, Mangliam Laninglung Guanthangmei, Late Achuang Kamei, Late Sinzi. Unveiled by Shri N Biren Singh, Honorable Chief Minister, Manipur, in the presence of Dr. R K Ranjan Singh, Honorable MP, Lok Sabha, Shri Samuel Jendai, Honorable MLA, 53 Tamenglong AC, and Henry Okram, Honorable MLA, 15 Wangkhei AC, December 21, 2019. Which is called, which is in Rongmei, it is a headgear which is given as a mark of respect and honor. This is called bui or khun. It is a weapon of warfare, a sign of manhood, and a symbol of bravery and courage. This is called Beng Chaku, which is an important item of dance reserved only for menfolk. It signifies the essence of valor and manhood as well. This traditional shawl is called Pheingau. This is the ultimate gift given to any guest to mark respect. Now may I request our Honorable Guest of Honor, Shri Dr. R.K. Ranjan Singh, to kindly raise up from your seat and kindly receive a small token of gift. Aniu tuang chakhwang swmei Guest of Honor Pou Samuel Jendai, Honorable MLA, Tamenglong Assembly Constituency. Meic guayna bam pa daina tablou. Thank you. Now I would like to request Thank you for accepting our humble gift. Now, Kapa hilou o. Mayam, khubak chau phukiu. Thank you. Ihan hanbada, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ, ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯤꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡꯒꯤ ꯆꯍꯤ 60 ꯁꯨꯔꯕ Diamond Jubileeꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ Chief Ministerꯕꯨ Chief Guest ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ invite ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ Celebration Committeeꯅ, ꯈꯨꯟꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯛꯏꯕ delegate ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ Guest of Honour ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ Doctor R.K. Ranjan, Honourable MP, Inner Manipur, ꯑꯃꯁꯨꯡ Guest of Honour ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ Shri Samuel Jendai, Honourable MLA Tamenglong, ꯑꯃꯁꯨꯡ Presidentꯀꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ local MLA Okram Enori, Wangkhei Assembly Constituencyꯒꯤ MLA, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯅꯝꯂꯨꯂꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯌꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯒ ꯈꯨꯄꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯑꯝꯇꯪꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯁꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯝꯁꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯂꯧꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯇꯦꯟꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ 1959 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ 1962, 63 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯤ 10, 20ꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯕꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯐꯣꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥ ꯔꯣꯡꯃꯩꯒꯤ ꯀꯕꯨꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ 1964 ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯂꯥꯛ 10, 20 ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ, ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜ, 4th Assam ꯔꯥꯏꯐꯜꯒꯤ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯅ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯅꯅꯕ ꯄꯥꯔꯃꯤꯁꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ 1966ꯇꯁꯨ ꯃꯤ 20ꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯤ 20ꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯒꯤ ꯀꯟꯇꯣꯟꯃꯦꯟ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ 1972ꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯗ allotment committee form ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯦꯂꯣꯠꯃꯦꯟ ꯀꯃꯤꯇꯤꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯅ ꯅꯣꯝꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ 1986ꯀꯤ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ 5ꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯑꯦꯂꯣꯠꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ 1967ꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯖꯅꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯦꯂꯣꯠꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ 82ꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯦꯂꯣꯠꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯂꯥꯛ 82 ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯈꯨꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯜꯗꯟ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 60 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅ ꯈꯟꯖꯔꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯊꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯈꯨꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡꯒꯤ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤꯒꯤ ꯊꯤꯝ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯪꯊꯅ ꯇꯞꯊꯅ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟ, Peace, Prosperity and Unity ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯜꯂꯞꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5ꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯝꯂꯝꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯝꯗꯂꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ 1959 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯆꯍꯤ 27 ꯁꯨꯔꯛꯄ 1981ꯗ ꯂꯝꯕꯤ, ꯈꯨꯟ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ IBRꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯨꯠ 25, 25ꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯨꯟ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯍꯥꯞꯂꯁꯤ, ꯁꯦꯝꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯥꯎꯅ, ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ developmentꯀꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏ, ꯈꯨꯟ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯕꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯒꯤ permissionꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯂꯤꯒꯤ ꯗꯒꯤꯅ ꯅꯥꯒꯥ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯤ 20, 30ꯗ ꯌꯦꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯐꯨꯠ 50ꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯡꯕꯅ ꯐꯨꯠ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ 100, ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ 150, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯦꯠꯄ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ, ꯁꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ free ꯑꯣꯏꯅ donation ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ IBRꯁꯤ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯟꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜ city heartꯀꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯇꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ, ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯨꯠ 20, 20ꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯃꯜꯗ ꯄꯥꯔꯕꯗꯤ square feetꯇ ꯂꯨꯄꯥ 2000ꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯝꯗꯂꯣꯡꯒꯤ areaꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ square feet food 50ꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ, plotꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅ square feet 1000, 25 ꯄꯥꯛꯄ ꯏꯃꯨꯡ, ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯅ square feet 500꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗ ꯄꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 10, ꯂꯥꯈ 20ꯒꯤ ꯂꯝꯁꯦ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ IBRꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯕꯗ ꯖꯒꯥꯏꯂꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯃꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ, ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯑꯁꯤ, ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯖꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯨꯠ 100ꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯐꯨꯠ 100ꯒꯤ, ꯐꯨꯠ 10ꯒꯤ, ꯐꯨꯠ 20ꯒꯤ ꯂꯝ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ square feet 2000 ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯃꯜꯗ ꯄꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 40ꯒꯤ ꯂꯝꯗꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ sacrifice ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯤꯗꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯂꯣꯡꯒꯤ IBRꯁꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ local MLAꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ black top ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ local MLAꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ Thank you very much. ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯄꯤꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ unity ꯂꯩꯕ, ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ pointꯅ, ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛ, ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛ ꯅꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯪꯊ ꯇꯞꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯅ ꯈꯨꯟꯕꯨꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯅꯤ, ꯁꯥꯒꯩꯅꯤ, ꯑꯩ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ claim ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯕꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯉꯥꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯠꯅꯕ, ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯟ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯔꯆ ꯂꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯗꯤꯌꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯔꯆ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ, ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯗꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯂꯛ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯟꯁꯨ ꯂꯩ, Seventh Day Adventist꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯣꯂꯤꯛ ꯆꯔꯆꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯤ, ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯆꯍꯤ 15ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯊꯅꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ VIP line ꯈꯔ ꯂꯩ, ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯟꯕꯤꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯖꯅꯥ ꯇꯣꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ VIPꯒꯤ lineꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ meeting ꯇꯧꯔꯦ, ꯈꯖꯅꯥ ꯇꯣꯟꯒꯅꯨ ꯁꯤ꯫ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡ electricityꯒꯤ due ꯂꯩꯇꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ VIP lineꯁꯤ ꯁꯝꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯩ ꯌꯥꯝꯅ charge ꯇꯧꯗꯅꯕ bulb ꯍꯥꯞꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯄ bulb ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯧꯊꯔꯒ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯕꯗꯨ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ cityꯗ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯍꯤ 10, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ prepaidꯀꯤ lineꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯈꯕꯔꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯣꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ criminal case ꯑꯃ file ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ recordꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯝꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ celebration committee ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ memorandum ꯑꯃ ꯑꯅꯤ Honourable Chief Ministerꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ Honourable MPꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯕ stadiumꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯁꯨ tribalꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯅ national levelꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ international levelꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ, Chief Ministerꯒꯤ levelꯗꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ concern inner MAP, MP, Honourable MPꯅ central fundꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 100ꯃꯨꯛꯀꯤ scheme ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ Diamond Jubileeꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝꯅ, ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯦ꯫ Aram Namdulong kailuang, lungcthau reymei nunc guay rui, lungning akhatna swna, chaeng pum khang swna lungc guang kanmei, Taanc guay ganv kanmei tei sei kin khou titna guang tangc cham makmei sa how pat re. Mi tei kamaan zang pat makmei sw kan diu. Lungcham liangmei, chwncham liangmei nai khou aniu tuang Jubilee tuang theme khou aniu rui louna bammei peace, prosperity, unity ti hei taw guang dat bammei tuang generation meic kat phuina rui kailuang khang, kandih khang twmei tei tiipatlouna aram namduanloumei meic guayna rui mi tuang khumngai sw pakan khou mi tuang lungning tei nailou o twmei hei, kasap kalap nailou rio twmei hei, ai rui mi tuang lakang sa bam khou mi tuang kadaw samei la tuang the. Thuanc ku e. ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Diamond Jubileeꯒꯤ celebration ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯀꯨꯞ ꯑꯀꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯏꯅꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ peace, prosperity and unity ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ government sideꯇꯒꯤ ꯉꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ national levelꯗ, international levelꯗ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯄꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ Thank you all. Thank you, sir. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ brief history ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Now we'll be witnessing a beautiful welcome dance which will be performed by Art and Culture Group Namdulong. Welfare Committee. Official photographer ram makmei guay tei photo laalou mak khang tithaylouna bam e. Official photographers lang na laalou khang. As our chief guest is signing our souvenir, we have speeches one after the other. First, I would like to request respected Dr. Oja R.K. Ranjan Singh, Honorable MP, Inner Lok Sabha, Manipur. He is also our guest of honor to please deliver his speech. I would like to request Oja R.K. Ranjan Singh, Honorable MP, Inner Lok Sabha, Manipur, to deliver his speech. ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡ ꯈꯨꯟꯒꯤ Diamond Jubilee ꯆꯍꯤ 60 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯅꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ function ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ Chief Minister Shri N. Biren Singh, ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ Shri Samuel Jendai, Honorable MLA Tamenglong Assembly Constituency, Guest of Honourꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ function ꯑꯁꯤꯗ preside ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ Honorable MLA ꯋꯥꯡꯈꯩ Shri Okram Henry Singhꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ function ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯒꯥꯏꯗꯣꯡ ꯀꯥꯃꯩ, ꯑꯃꯨ ꯀꯥꯃꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, Souvenir Committeeꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ Organizing Committeeꯒꯤ Chairman and Member ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ invitees ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ, mediaꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯍꯤ 60 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯒꯤ greeting ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ nomenclatureꯁꯤꯡꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯅꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯕꯨꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯀꯕꯨꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯖꯥꯇꯤꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ communityꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ, ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ, ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯕꯨꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟ 80ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯅꯝꯗꯥꯏꯂꯣꯡ ꯆꯍꯤ 60 ꯁꯨꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ, ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ, ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ, ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃ, ꯁꯣꯍꯣꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯕꯨꯏꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯁꯤꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯡꯒꯥꯎ ꯔꯒꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ generation ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ, ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯅꯕ ꯇꯤꯡꯒꯥꯎ ꯔꯒꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Honourable Chief Ministerꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯗ ꯊꯣꯡ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯝꯗꯥꯏꯂꯣꯡꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯎꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯄꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯄꯟꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯣꯟꯆꯠꯀꯤ ꯏꯍꯧ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯤꯡꯀꯥꯎ ꯔꯒꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ 1960sꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ 70ꯒꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯃꯨꯠꯊꯔꯨꯔꯕ, ꯁꯤꯊꯔꯨꯔꯕ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯆꯒꯥꯡ ꯒꯥꯡꯉꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯅꯥꯏꯕ, ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ festival ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ popular ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ festival ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ 2020ꯒꯤ Januaryꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ festival ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯕ Honourable Chief Ministerꯅ celebration committee ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯄꯤꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ state levelꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯂꯧꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯝꯗꯣꯂꯣꯡꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀ peace, prosperity ꯑꯃꯁꯨꯡ unity ꯍꯥꯏꯕ themeꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯇꯩꯗꯁꯨ replica ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤ ꯂꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯧꯂꯨꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ appeal ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯃꯥꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏ Souvenir Committeeꯒꯤ Chairmanꯅ Honourable Chief Ministerꯗꯁꯨ memorandum ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ stage platform ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯑꯁꯤ community hallꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ Honourable MLAꯅ initiate ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯤ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯅꯔꯤ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝꯅ initiate ꯇꯧꯕꯤꯕꯅꯦꯅ ꯄꯟꯕꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ library cum literary work ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯀꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ financial yearꯗ April ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯞꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ schemeꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Honourable Chief Ministerꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ scheme ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ schemeꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ central governmentꯇꯒꯤ request ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯕꯨꯔꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯒꯥꯏꯗꯣꯟ ꯀꯥꯃꯩꯒ ꯇꯥꯟꯅꯖꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯦꯃꯨꯜ ꯖꯦꯟꯗꯥꯏꯒꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ, long live Namdailong ꯈꯨꯜ꯫ Thank you, Oja, for your sweet speech and your generosity, and we look forward to the promise that you have given today. Now I would like to request Shri Samuel Jendai, Honorable MLA, Tamenglong Assembly Constituency, who is also the guest of honor of this function, to please come and take his time. Chakhwang champou swmei, Manipur tuang Honourable Chief Minister, kamei le guang chammei Honourable MP Lok Sabha, bu layna mi tuang segment tuang Honourable MLA Henry, apu apou swmei, Namdunluang khou lungc bammei guay ta, Ravguangc zanc khou rui na mi ganv phangmei khang ti hei daina thuanc ku e. Aniu guay rui na nzaeng kalungc a bammei lungc guayna khou hei kaganv kaganv tuang i how theilayna pingmei ganv ni nai e, lungning daihmei ganv ni nai bam khwan e. Tiki ai rui na sei hei aram Namdunluang tuang Jubilee celebration khou theme khou howmei kummei thu peace, chuzaenghmei, prosperity, chingkhiumei, tamei kariu tu kummei ning e. Ai sei hei makimei ram khou de twna maansei guay rui sa bam e. Mi kummei cho tiki India tuang mphau kamei pary luan hymei rui kummei nthan thiak thiak ngailou e. India is a land of unity in the midst of diversity. India hei makhan makha nai bammei puat guay hei kabam akhatna khou agay agimei maengna lungc bammei nchamna bammei tuang kandih e twna hei nthan thiak tan hylou e. Mi kum tipi zaeng khou na Bharat Varsha twna sa bammei hei, Hindustan twna sa bammei hei, Manipur hei ni part akhat e. Heikum pi zaeng khou na taw hei Bharat Varsha khou unity in the midst of diversity, the so-called what we say unity in the midst of diversity, it has to be prevalent in the state of Manipur. Ima leibak twna sa bammei tuang ram khou ne, mi tuang salient features naina lungc bam khang kagi nai twmei ai lwm gay. Ram la tiki taw aniu guay Manipur tuang history hei sw dar khou, study sw dar khou, study swmei lungc guayna khou Meiteigi lam haiba leibra, Haogi lam haiba leibra, suplei leite, Manipur sana leibak. Mi guay tribalmei lungc puni, thiduk hindukna, aniu guay Zeliangrongmei za le, ntaw hei Manipuri tw bammei hei associate sw guangmei hei since time immemorial. Mi kummei zaeng na ai nangniw guay khou lungning daina lungc bam khang kage nai pung e twna ning e. Heikumna ntaw hei aniu guay tuang Jubilee tuang theme khou hei peace and prosperity khang ni lungc pi thei layna, nang aniu guay rui na mi tuang chuzaenghmei guang ni pi ganv khou hei, tabui tuang process khou tat ni cho tw pi ganv khou hei, pupouc tuang chap ning bammei nunc tw rui na, kahu nungc lungc guang kamei tuang kheiliak tei sui lana aniu lungc pi ganv khou nchuzaenghmei nai pung e twna meic lungning khou ningmei nai. Kumna ntaw hei, tanna bammei tuang Christian tuang background khou guangmei nunc, nang aniu guay rui na nchuzaenghmei lam khou sa pi ganv khou hei, nthan thiak thianga salou e. Unto you is born a child. Nangniw guay khang meic na mpouh khat puatlou the. Puatloumei kiu thow cho twmei hei, kamei hei Jisu Khrista twna kauc e. Jisu Khrista tuang ngam ki tabui cho tw ganv khou, nangniw guay ta kaganv kathuina khou liam luailouna bam nimei pu khat the. Mi twna ram mak nga, nchu nzakmei guang nai e twna salou pi tala ntaw hei Christmas season ni guang the. Kummei zaeng khou na, asei hei Namdunlong tuang Diamond Jubilee celebration khou hei pupouc nunc rui na ning bammei kachap kariang ni, aniu guay phu guang pw kang khou ntaw hei kahu nungc rui na aniu guay lung khatna swna lung guang pui thei layna, akhatnina Christianmei tuang way of life khou ntaw tabui cho tw kang khou Jisu Khrista hei nchu nzakmei guang na pui zaeng khou na, meic guayna asei hei Namdunlong tuang theme khou peace and prosperity fulfill sw hei meic guayna khou commitment naina mi tuang Diamond Jubilee celebrate sw kho twmei latkaeng lou kaeng hei salouna kumna luailou kan e the. Thank you. Thank you the, Honorable Sir. Now may I call upon our function's President, Shri Okram Henry Singh, to give your valuable speech, please. With all due respect, ꯉꯁꯤꯒꯤ Diamond Jubileeꯒꯤ functionꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ dais ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ Chief Minister N Biren Singh, ꯂꯣꯏꯅꯅ guest of honourꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ Doctor R K Ranjan, MP Inner Lok Sabha, ꯑꯃꯗꯤ Uncle Samuel Jundai, Honourable MLA Tamenglong, ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ, dais ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯟꯖꯔꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦ, ꯑꯩ, ꯍꯣꯏ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤ, almost 10 to 15 days ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯅ Diamond Jubilee, Diamond Jubileeꯅ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ Jubilee ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯤꯡ ꯖꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ Jubileeꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ, ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯜ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ, ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯄꯨꯡꯂꯪꯒ ꯂꯪꯉꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ Diamond Jubilee ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯩꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ, ꯉꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ Honourable CM ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯂꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ chief guest ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯕꯁꯦ ꯆꯠꯇꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯄꯤꯒꯗꯒꯦꯅ ꯉꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ, ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯜ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯉꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ, ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯜ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯉꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯊꯨꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ Honourable MPꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯦ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ, ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯝ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯁꯤꯗꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯀꯥ Honourable CMꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯣ ꯋꯥꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯝꯕꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯗꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯕꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯇꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯈꯔ ꯌꯥꯝ promotion ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤ local development fundꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ, ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ development committee ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯊꯛꯁꯤꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯞꯍꯧꯁꯦꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯥꯞꯅꯕ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ Honourable CM ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄ, Honourable MP ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯦꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯍꯧꯅꯕ prepare ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤꯗꯨꯉꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ building ꯁꯦꯝꯃꯤ, ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯃꯤ, ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯩ ꯊꯧꯗꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯄ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ Jubileeꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯣꯡꯒꯅꯦꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯕ, ꯅꯍꯥꯟ 50,000 ꯑꯃꯗꯤ advance ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ 50,000ꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯒꯦ, ꯄꯨꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ de-hosting ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯣꯏ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯧ ꯃꯥꯟꯕ, ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ, ꯑꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ Honourable CMꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ Thank you. Thank you, Functional President Shri Okram Henry Singh, for your speech. And now I would like to request the Chief Guest of today's function, Shri N Biren Singh, Honourable Chief Minister of Manipur, to please take the dais and deliver a speech. And meanwhile, aniu meic guayna rim rimna hei speech sa bammei ding khou kinglou khang zaenghuay e. Hei khurumzari. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯟꯗꯣꯟ, ꯄꯟꯗꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯈꯪꯉꯛꯄ, ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ, ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯀ꯭ꯂꯕ ꯄꯨꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯖꯕ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯛꯂꯣꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯒꯥꯏꯁꯨꯝ ꯂꯨꯡ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯍꯣꯡꯉꯒ ꯆꯍꯤ 18, 9 ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯕ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯊꯧꯄꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯧꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯗꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ Diamond Jubilee celebrationꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯎꯖꯅꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯒꯥꯏꯗꯣꯟ, ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯒꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯍꯤ 60 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯗꯥꯏꯁꯇ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯅꯧꯅ MP ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯔꯟꯖꯟ, ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥꯒꯤ MP, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯥꯃꯨꯑꯦꯜ ꯖꯦꯟꯗꯥꯏ, ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯒꯤ Honourable MLA, ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ ꯍꯦꯅꯔꯤ, Honourable MLA, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯊꯧꯄꯨꯕ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯏꯁꯇ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯗꯤꯒꯅꯤꯇꯔꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ, ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔꯁꯤꯡ, ꯑꯣꯖꯥ ꯖꯣꯏꯀꯨꯃꯥꯔꯅꯆꯤꯡꯕ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯟ ꯗꯤꯇꯦꯜ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ, ꯇꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯃꯩꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯄꯦꯡ ꯄꯦꯡ ꯆꯣꯡꯉꯝꯕꯅꯤ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯤꯁ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ, ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕꯁꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯄꯨꯌꯥꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯀꯣꯔꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯚꯒꯕꯠ ꯒꯤꯇꯥꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯄꯣꯛꯉꯝꯗꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯕꯨ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯥ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯣꯛꯆꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ importance, precious life ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯟꯅꯦꯁꯦꯁꯔꯤꯗ ꯈꯠꯅꯗꯅ, ꯆꯩꯅꯗꯅ, ꯃꯨꯛꯅꯗꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯎꯠꯂꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯨꯟꯁꯤꯅ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯍꯤ 60 ꯁꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯒꯣꯜꯗꯟ ꯖꯨꯕꯤꯂꯤ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯆꯨꯂꯦꯁꯟ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯔꯟꯖꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ, ꯅꯪ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ, ꯑꯩ relationship, ꯑꯗꯨꯒ historical background, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯍꯤ 54, 7, 8ꯗꯤ ꯁꯨꯔꯛꯑꯕꯅꯤ, 60 ꯁꯨꯗꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯦ, relationshipꯇꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ, but ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ, ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ 2000ꯒꯤ history ꯂꯩꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ or ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ historyꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯦꯂꯦꯔꯣꯡꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯀꯕꯨꯏꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯤ ꯅꯛꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯛꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯕꯤꯔꯣ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯣ꯫ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯕꯨꯏ ꯁꯂꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ importance, ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯒꯤ part ꯑꯃꯗ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ role, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯃꯒ ꯄꯨꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯀꯤ, ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯊꯤꯜꯅꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯁꯦꯡꯉꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ relationshipꯇꯣ ꯍꯨꯝꯃꯒ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ, ꯑꯩ ꯍꯨꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ 3ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ governmentꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ? ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ pocket ꯃꯆꯥ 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 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯀꯕꯨꯏꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯖꯦꯂꯦꯔꯣꯡꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯣꯡꯁꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯥꯡ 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 ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯤꯡꯕ ꯇꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗ panicꯀꯤ ꯑꯣꯏ, tension ꯂꯩ, ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ Realityꯁꯤ conceal ꯇꯧꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕꯁꯤ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ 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 ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ last 2.5 yearsꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ, ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯚꯥꯔꯠꯄꯨꯝꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯤ, ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯗ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯚꯥꯔꯠ, except ꯑꯁꯥꯝꯒ ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥꯒ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯥꯝꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯗꯤ, ꯉꯔꯥꯡ ꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ social mediaꯗ, Citizen Amendment Actꯀꯤ supportꯇ thousands of people ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ, BJPꯒꯤ flag ꯄꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ, "We support" ꯍꯥꯏꯅ rally ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯀꯨꯝꯕ, ꯄꯥꯀꯤꯁꯇꯥꯟꯒꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ illegal immigrants, ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ report, pressꯀꯤ reportꯅꯤ, not my report꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯗꯤ Citizen Amendment Act ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ Citizen Amendment Actꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ Islamic countryꯁꯤꯡꯗ, ꯄꯥꯀꯤꯁꯇꯥꯟꯒꯨꯝꯕ, ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯀꯨꯝꯕ, ꯑꯐꯒꯥꯅꯤꯁꯇꯥꯟꯒꯨꯝꯕꯗ minority ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯟꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯣ, ꯃꯈꯣꯏꯗ religiously persecute ꯇꯧꯔꯛꯑꯕ, force conversion ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯕ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ, ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯅꯩꯕꯤꯕ ꯇꯧꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗ, ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ TV channelꯒꯤ interviewꯗ ꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ, billꯁꯤ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒꯤ againstꯅꯦꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ, Citizen Amendment bill ꯁꯤ pass ꯇꯧꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ indigenous population ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯕꯨꯏ, ꯂꯦꯡꯃꯩ, ꯔꯣꯡꯃꯩ, ꯖꯦꯝꯃꯩ, ꯃꯩꯇꯩ, ꯈꯣꯡꯁꯥꯏ, ꯀꯨꯀꯤ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ, ꯃꯥꯎ, ꯃꯔꯥꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ indigenous ꯑꯩꯈꯣꯏ 35-36ꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ clause ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ clauseꯗꯨ ꯍꯥꯞꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ CABꯁꯤ pass ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕ indigenous populationꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗꯒꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ Cabinetꯇ decision ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ centreꯗ ꯊꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯍꯤꯗ ꯃꯗꯨ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ billꯗꯨ pass ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛ pass ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ, pass ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ inner line permit ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ꯫ Inner line permitꯁꯦ ꯁꯨꯛꯄꯤ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ Manipur People's Bill ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ assemblyꯗ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ pass ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯔꯨꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ indigenous population ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯒꯦꯕꯨ, inner line permit ꯆꯠꯂꯕ stateꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ Citizen Amendment Actꯁꯤ ꯆꯠꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯨ ꯆꯠꯅꯗꯅꯕ, Citizen Amendment Actꯁꯤ ꯆꯠꯅꯗꯅꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ILP extend ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ gazette ꯐꯣꯡꯉꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ILP extend ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ identity ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯌꯣꯠꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ save ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯇꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯔꯤ relation ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ? ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯀꯅꯥ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯝꯃꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ? ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ, ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗꯒꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯝꯃꯦ? ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯝꯃꯦ? Tension ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯅꯗꯕ, mistrust꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ last ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗꯩꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ supportꯇꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯑꯩ Chief Minister ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯑꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ? ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯆꯠꯂꯤꯕ? ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ? ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯒꯤ change ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ landscape, ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯗꯒꯤꯅ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡ ꯌꯧꯕꯗꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯖꯤꯔꯤ ꯆꯠꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ, ꯋꯥꯔꯝꯕꯗꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡ ꯂꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯥꯃꯨꯑꯦꯜꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ, ꯀꯔꯣꯔ 300ꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ double lane ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ market ꯁꯪꯒꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗꯨꯗ ꯎ ꯋꯥ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗꯨ ꯐꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯔꯣꯔ 60ꯃꯨꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ scheme ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯁꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯃꯥ market ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯏꯃꯥ marketꯇꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅꯗꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ marketꯇꯨ ꯁꯦꯝꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯃꯥ market ꯁꯪꯒꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯩꯗ bank ꯍꯥꯡꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯩꯗ police station ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯩꯗ rain water harvestingꯒꯤ facility ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ change ꯇꯧꯔꯛꯏꯒꯦꯁꯦ? ꯑꯗꯨꯅ change ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ, peace ꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ, equality in development, ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯡ ꯃꯥꯟꯅꯅ, ꯊꯥꯛ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃꯒ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ respect ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ respect ꯇꯧ ꯂꯩꯌꯨ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ Level ꯑꯃꯗ mutual respect, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ Handshake ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ handshake ꯇꯧꯁꯦꯅ ꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯦꯕ꯫ And always we should not forget, peace ꯄꯣꯔꯛꯅꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯄꯣꯔꯛꯅꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯦ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ sacrifice ꯇꯧꯔꯒ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ Yes, ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ issue ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯣꯏꯔꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ peace ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯃꯒꯤ interest ꯁꯣꯛꯇꯅ, ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯇꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ solution ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ Yes, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ historically ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ, mistakes ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ, ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ? Forgive and forget. ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯁꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯉꯀꯥꯟꯗ, ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯏ ꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯉꯒ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ, earthquakeꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯧꯍꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯏꯄꯥꯗ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯖꯤꯁꯨ, ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗ? ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, forgive them, O Father ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ, ꯖꯤꯁꯨꯁ ꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ forgive ꯇꯧꯕꯒꯤ spirit, stamina ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯕꯗꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ everywhere, every part of the world historical mistake ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ But we have to forgive and forget for a better future. Better future ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ, ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕ, ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯝꯗꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯥꯔꯁꯨ hospitalꯗ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯃꯝꯗꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯥꯔꯁꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯃꯝꯗꯕ, ꯃꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ CMHT, Chief Ministerꯒꯤ ꯍꯛꯁꯦꯜꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 2 2 freeꯗ ꯍꯦꯛ hospitalize ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯦꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ scheme ꯑꯩꯈꯣꯏ function ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯂꯥꯈ 1ꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ enroll ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ visionary leaders, Prime Minister ꯃꯣꯗꯤꯖꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯌꯨꯁꯃꯥꯟ ꯚꯥꯔꯠ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯈ 5 5 socio economic caste censusꯀꯤ listꯇꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯕ, ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯥꯈ 5 5ꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ cardꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ any hospitalꯗ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯖꯗꯕꯁꯤꯡꯗ PMAYꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟ areaꯒꯤ, ꯎꯔꯤꯄꯣꯛ areaꯒꯤ ꯃꯤ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ PMAYꯒꯤ urban housing, Housing for All, ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ scheme ꯐꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯅꯔꯤ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯒꯤ commissioner ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯐꯪꯗꯤ ꯐꯪꯉꯝꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕꯒꯤ scheme, ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ freeꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ hospitalꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ scheme, ꯑꯗꯩ ꯁꯣꯠꯊꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ differently abled personꯁꯤꯡꯒꯤ scheme ꯂꯨꯄꯥ 1,500 500 freeꯗ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯐꯪꯍꯟꯅꯕꯒꯤ scheme ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁ ꯊꯥꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒ, ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ, ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯐꯒꯠꯍꯟꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ kitchen ꯌꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏꯕ꯫ Gas ꯊꯨꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯨꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ go to village ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ scheme ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯑꯔꯥꯞ ꯑꯔꯥꯞꯄ, ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯔꯥꯞ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯖꯒꯥꯗ ꯆꯠꯂꯀꯥꯟꯗ, ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ gas ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯨꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ go to village ꯍꯥꯏꯅ scheme ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ 2,700ꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ cover ꯇꯧꯔꯦ꯫ Go to hills, ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯣꯠꯊꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡꯗ, ꯆꯤꯡꯒꯤ district ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ cabinet meeting ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯒꯤ district ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ cabinet meeting ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ districtꯇꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯈꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ District ꯊꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ cabinet meeting ꯇꯧꯕ, round ꯇꯧꯕ, developmentꯀꯤ schemeꯁꯤꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ review ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜꯁꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ, ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯅꯥꯏꯕ state ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ peace maintain ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯀꯜꯀꯇꯥꯗ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ, ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯗ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ, ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ, ꯃꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕꯁꯦ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯁꯪꯉꯣꯏꯕ꯫ ꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯕꯁꯤꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯉꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇꯕ, ꯁꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯨꯕ ꯇꯟꯕꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯥ ꯑꯃ ꯐꯝꯅꯤ, ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯥ ꯑꯃ ꯐꯝꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅ ꯆꯠꯄꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯩꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯒꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯅꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ready ꯂꯩꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ any cityꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ, any stateꯇ꯫ ꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯀꯣ, train ꯀꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ, ꯑꯗꯒꯤ flightꯇ ꯆꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ, ꯗꯨꯀꯥꯟꯒꯤ, school, ꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯁꯪꯅꯗꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯡ 24 ꯐꯝꯃꯒ ꯉꯥꯡꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯂꯦꯞꯄꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ fit ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯐꯅꯅꯕ, ꯑꯩ ꯐꯅꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯁꯤꯒꯤ conceptꯁꯤꯃ ꯑꯩ change ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ as a whole, Meitei ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯥꯒꯥ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯃꯁꯤ ꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ, ꯑꯩꯅ what I have contributed for the society, what I have contributed for the state ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯛꯈꯟ ꯈꯜꯂꯣꯏ꯫ Stateꯀꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯜꯂꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ peacefully, ꯏꯪꯅ valleyꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯂꯦꯔꯣꯡ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯕꯨꯏ꯫ ꯀꯕꯨꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ 82 ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗꯧꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯩ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯟꯗꯒ ꯂꯩꯔꯤꯒꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ, ꯍꯥꯏꯗꯤ, close ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏ꯫ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯝꯗꯣꯂꯣꯡꯒꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ surroundingꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ setupꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯏꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ setup ꯀꯥꯏꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ peace ꯅꯠꯇꯅ, ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ, ꯆꯍꯤ 3ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ change ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ Economic blockade ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯥꯎ petrol ꯑꯃ, petrol litre ꯑꯃ ꯂꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅꯔꯝꯒꯦ? ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 8ꯗ ꯍꯥꯡꯒꯗꯕ oil pumpꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯡ 9, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9ꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ queue ꯂꯦꯞꯇꯣꯏꯅꯤ꯫ Petrol litre ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯄꯥ 200, ꯑꯂꯨ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ, gas ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ problem ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ, ꯃꯗꯨ misunderstanding꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ problem ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯧꯔ ꯀꯧꯔꯒ ꯎꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔ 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 ꯁꯥꯔꯒ settle ꯇꯧꯔꯃꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ 100ꯗ 100 ꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ, 100ꯗ 50, 60, 70ꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯒ peace maintain ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ street lampꯀꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯅꯔꯤꯒꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ Street lampꯀꯤꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯔꯗꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ solar energyꯒꯤ, ꯃꯣꯏ solar light, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ 5000, 15,000, 10 ꯄꯤꯅꯅꯕꯒꯤ subsidized rateꯇ scheme ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ schemeꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯩ honourable MLAꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯒꯤ street lamp ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ even ꯃꯅꯨꯡꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯍꯣꯡꯕ subsidized rateꯇ ꯄꯤꯍꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯑꯒꯦ, ꯁꯤꯃ street lampꯁꯤꯃ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ urban PHCꯒꯤꯁꯤ, PHCꯗ ꯋꯥꯡꯈꯠꯄꯒꯤꯁꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ category ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯨ categoryꯗꯨ fulfill ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ heart of the town ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ, heart of the city ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ, ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯕꯨ special attention, special consideration ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯤꯃ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯩ upgrade ꯇꯧꯅꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ possible ꯑꯣꯏꯗ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨꯃ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯒꯥ ꯅꯥꯂꯥꯒꯤꯁꯦ, ꯅꯥꯒꯥ ꯅꯥꯂꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ problem ꯑꯣꯏꯕ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤ through ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯩꯅ IFCD minister ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯝꯕ schemeꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ departmentꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ, PDAꯗ deposit ꯇꯧꯔꯒ PDAꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯗ PDAꯅ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ weight ꯄꯥꯛꯄ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ, concern ꯑꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ, ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ anyway, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ 15 feetꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯝꯁꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯩꯍꯧ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯃ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯒꯤ drainꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯪꯉꯒ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯄꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯗꯤ drainꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ drainꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯀꯨꯞꯅꯅꯕꯒꯤ provisionꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯛ ꯂꯣꯏ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯁꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯨꯞꯄ, ꯈꯔ ꯀꯨꯞꯇꯕ area ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯖꯒꯥ ꯀꯨꯞꯄ ꯇꯥꯕ, ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯒꯥꯗꯗꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯥꯡꯅ ꯊꯝꯕ ꯇꯥꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯣꯏ PDAꯒꯤ officialꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ IFCDꯒꯤ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ village authority ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩ, ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯍꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅꯒꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯃ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ youth clubꯀꯤ buildingꯁꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯅꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯇꯥꯕ, ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯗꯤ club building ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯅꯔꯤꯒ, ꯍꯦꯅꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ clubꯀꯤ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃ timing ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯩ clubꯀꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ sideꯇꯒꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤ ꯊꯝꯃꯒ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ, ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯟꯅꯤ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ free mindꯗ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕ state ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯆꯍꯤ 5-10ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ issues ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ Problem ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯎꯪꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ, ꯊꯥꯖꯅꯗꯕ ꯌꯥꯕ issueꯁꯤꯡꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ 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 solution ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ issue ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ peacefully ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ peacefully ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ, peacefully ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯥ ꯁꯥꯃꯨꯑꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯝꯁꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ belong ꯇꯧꯗꯦ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ belongs ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ state governmentꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ State government ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯝꯕꯗꯨꯅꯤ, means ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯦ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ functionꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯔ importance ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯕ, ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯒꯥꯏꯗꯣꯟ ꯁꯥꯍꯦꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗ assembly ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯦ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯅꯝꯗꯂꯣꯡꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ, any difficulties, any problem ꯂꯥꯛꯄꯗ contact ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯊꯥꯖꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡꯅꯤ, ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ relation ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯤꯒꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ꯫ ꯖꯥꯏ ꯍꯤꯟꯗ꯫ Thank you, sir. And now to conclude this inaugural function, I would like to request Pau Maibon Phaomei, Corporator, Imphal Municipal Corporation, to pronounce the vote of thanks. ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯗꯂꯣꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ, 60 years ꯁꯨꯕ Diamond Jubileeꯒꯤꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ lamjingbiriba ꯑꯩꯈꯣꯏ Honourable Chief Minister Manipur, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ Diamond Jubileeꯒꯤ celebrationꯒꯤ chief guestꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ Honourable Chief Ministerꯕꯨ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ behalfꯇꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ Diamond Jubilee ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ guest of honour ꯐꯃꯨꯡ ꯂꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ Doctor R.K. Ranjan, Honourable MP Inner Lok Sabha Manipurꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯥꯇꯤꯒ ꯔꯣꯡꯃꯩ ꯖꯥꯇꯤ ꯖꯦꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕ, ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ MP ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ relation ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ Honourable MPꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯃꯜ ꯖꯦꯟꯗꯥꯏ, Honourable MLA Tamenglong, ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯦꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ leader ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯦꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡ ꯖꯥꯇꯤ, ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯩꯕ, ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯥꯅ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ hope ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Diamond Jubileeꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ guest of honourꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯒꯤ Honourable MLAꯕꯨꯁꯨ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ function ꯑꯁꯤꯒꯤ president ꯐꯝꯗ ꯐꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ ꯍꯦꯟꯔꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯊꯧꯕꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ MLAꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ, ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯣꯠꯊꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ Diamond Jubilee ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ hall ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ, ꯃꯥꯒꯤ developmentꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ development ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ Diamond Jubilee ꯅꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ black top ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ, like, vote of thanks ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ dignitaryꯁꯤꯡꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ invitees ꯄꯤꯈꯤꯕ VIP, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛ, ꯑꯗꯨꯒ officer ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, departmentꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ invite ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯑꯗꯨꯒ print media ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ Diamond Jubileeꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ committee sideꯇꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ Thank you, sir, Honorable sir. ꯍꯧꯖꯤꯛ Banpha swna, mi tuang kamung tuang chairman swna sarou tho twmei thei rayna ai thau ding tuang e. Kumna thei diaumei khou, aniu tuang panty sin bammei Ravguangc, meic chumei dammei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kumna kaneimei khou, sei, paeng kazanc kang guammei, atan anei nunc guay, atun amau nunc guay, anac nunc guay, apui asei nunc guay, khatni poutow poumaek swmei, sna puna swmei, meic saengmei daihmei, kaguayna ta daihna thuanc ku e. Mei thu, ai sarou puni, gayna sarou puni, nai thuy mak ge. Tiki, zian e sei, heikumhmei tuang, tingkum liak charuk lungc tauhmei tuang ham, ngai swna, ngaimei lungc khou, sei aniu guay rui na, paeng thu bam bammei, paeng thu bam bammei, pu chai swmei, sna puna poutow poumaek swmei, pui chai swmei, kaguay ta rui guang kaduaina, chakhwang kaduailouna, neihla cham zang a chamlou the. Meic guay ta kamung katuang ceremony thukmei tei luai rui na, tei ngam kan the. Heikum e tiki, sei, anunc guay bam khamna, neihlana bam khang kaganv gaymei tei tiilouna bam e. Kumna sei alam Namdunluang hei, gay hak mak bam guat zin thu, Ravguangc zauzian khou rui na, ta kai e, tingkum kan pat ki, ta kai ki twmei thu mak khe twmei e, Ravguangc ta dai thuanc ku e, meic chumei dammei Ravguangc ta, tingkum kan pat ki, chwn cham ki, tingkum kan pat ki, karuai ki tw bammei ta, daina thuanc ku the. Kumna kaneimei khou, asei mi bam khou guang lungc lou duna, anac nunc guay, atow nunc guay, twna ga swna, mi bam khou paeng tuai lou du o, twna, meic kai kan kai khou kapu kapouc rui na, latlian swna, latding kei nuh makmei zaeng khou rui na, Ravguangc rui na samchuiloumei, Ravguangc rui na samchuiloumei, kachwn kangui, thei rayna, dui paeng, luang paeng, nam khat, di khat, chaphum, chaki, phum khang, phum lu, gaymei tei, Ravguangc rui na samchuilou twmei zaeng khou rui, tian kamei, mi ta kan the, kummei lungc khou, asei hei, neihlana, heikummei tuang, Namdunluang khou, neihlamei tuang mung, tingkum liak charuk lungc tauhmei tuang mung khou, gangna neihla cham na kho, twna, kau twna, sei, sa kamei tei paeng lou paeng, lungmei guay ta guang kaduaina, guang the, mi lungc khou, naniw guay khou, tu thui tu man makmei azuh ni nai kuang e, asei ta dat nimei ni azuh nai kan ni de, bam nimei guay thu bam do, tu zang tu khat sa kan mak ge, bam ni khou, ki kakai kakai khou, kataanv tuang naina, taanv gay makmei nai bam khwan ni di thu, aniw guay thing ngam chak mak ge, bam ni twmei guay thu, now ganv ni, kaguayna, hek swna lou bam de, khat sw lung gaylou riu, niw tu tin ni gang tu ta gang nai puni. Heikummei zaeng khou rui na, sei, zian e twna, dui paeng lou paeng mi ta kamei guay katai, khang tei, zian e twna, kaipat, katit na kuan na sini, aram Dirungmei rui na, zianna apui apu, lungcthau lumei, kailuang ding e twna zianna, kakiak khatna, sam riap hiammei tuang, kabaanv kai hakmei tuang, lhau hakmei tuang puatna tiilou zin thu, mei tei, alung thu ni, alung ning ni, khatni atuang hat ni twmei laalouna, neihla neihlana, laa tii pat lou nuh khang twmei tuang program akhat taw taw khou sing khou kasiamhlou e. Kumna meic guay tei thuina, bamloumei nunc guay, paeng zan bammei nunc guay ni, gang kaduaina ganglou o, gangla tiki, gay makmei puatna bam puat sinina, apui apu Dirung lam an lungclou pi ruang lena zianna, mei hei, katitna si tiilou tuang ding ni, mei puat kakiak khatna sina twmei hei, lung gay daina sinswna, meic tu ga swna, sinswlou kadu khang ruina, sei, thuna mau nunc guay, tow na nunc guay, khatni tana nai nunc guay, thukmei nunc guay, hei guay guay ai, taw, kaipat swna tiipat makmei hu khou, kau taw tuang the. Kumna zian e, nuhmei guayna neihla neihla na guanglou bammei, hei guanglou bammei guay hei, guang makmei guay ni kataanv tin hak ti kuang e. Taanv tin hak twna patlou thui makmei tuang nai ta guang the. Ki, taanv tin hak sini patlou ni gangmei nunc guay tini, tai ta thuanc ku tuang the. Kumna taw guang bam bammei guay, chakhwang chamlou bammei, kaipat tiiloumei guay ni, tiimei guay ni, sw da guay ni, mpeyna kum ka, khuaidai khuaingaekna, kangum sui kum kagakna bammei khang lana, kaganv makna, muang lemna, phey pheyna thuanc ku de, mei khou luaimei sw de. Thuanc ku the, pou ta ni, latkaeng khat kaneina duina sina salouna, athau niw pang khou chakhwang swmei, Imphal Municipality Council tuang corporator swna bammei apou Meibuan Phaomei khou rui ni, latkaeng khat kaneina kingcham dat khang, kamei ruina kaganv laalou dat puni. Asei hei, Namdunluangmei khang zaeng gay daihmei tingmik e. Heikumhmei tuang kamung khou latkaeng khat kanei sa tow khang ganv tiilou khang ni tei ni thuanc ku e. Aniu tuang thei khou dungc bammei nam, nampu, nampou nunc, nam ta zauc sinna bammei nganvsw ganvthau guay tei thuanc ku e. Ai sei sarou nimei tuang lat bam thu duina sarou ni e. Mei tuang Namdunluang kairuang hei, aniu taw hei, kakhanlou bu ganv khou, mei niw tuang mik khou how tan tan e, kaganv kakhou lungc bammei tuang lwnlung guay tei, heipu heipou guay rui, taw hei aniu tuang taw ringc khou, hilou bammei ganv luna saku bu. Mei nunc guay hei ringcda phak phakna bamna Namdunluang khou, mei hei kage naimei, tingkum sing sing phay phay lungc gang kandiu khang rui, kalungning khou, chwn khat zaeng khatna swna, chwn cham zaeng chamna, lungc rana, kaphiatlou rana, takei kamei kaguay tuang panty kan thu gay luai kan the, ruhna saku bu lungc khou, taw ganv khatna ringc bam e, kamei hei gang e ta sei hei neih ra ni tuang e, twmei tei aniu e, Namdunluangmei kairuangmei neih ra hakna, chakhwang chariu swlou ni tuang the, tiki thu kamei taanv tinmei na ra ni, guanglou mak khe, pou Sungthaurung, kamei thu ringc bam e. Mei sa bammei karam thu, asei hei, aniu hu khou dungc bammei, aniu Namdunluang kairuangmei sa pa ta the. Ataw nganvna tingkum rik charuk lungc tang lana asei hei Diamond Jubilee celebration sw bammei hei thow pa li cho di ganv khou lungclou reymei galu saku Namdunluang kairuang tei gayna bam kandiu khang, chuzaenghna bam kandiu khang, kaniw ruina gayna talou dumei tuang phi tei asei aniu hu khou dungc bammei, thei khou dungc bammei, Namdunluangmei na azu ta officer azu lungcna pat the, nam bai thrui ni gangna lungc bam e, lungc bammei nunc guay hei ni Namdunluang kairuang tuang ganvsw ganvthau rui lungclou duna, ninglou dumei tuang khiak kheiliak guay, tat keymei tuang guay tei ganv khatna sina tuan liammei swlou makna, chwn cham zaeng chamna asei nganvna lungc gangmei hei mpeyna rav tuang suaihiam e. Hei ramh makna mak kamei taw ganvsw ganvthau swlou lungcna lungclou duna mak kamei tuang suaihiam tei rav tow tuang e twna ai ning e. Heikumhmei kaganv hei laatow rak ni ni twna ning bam tuang e. Tiki thu asei hei kahak hei laatowmei zaeng ruina mei hei aniu Namdunluang kairuang khou tabui tabui bam kan sini, taw hei hu khou kadai swna hu khou dungc bammei aniu tuang, heipui sai nunc sa ta the, hei tan hei ru nunc sa ta the, lu lungclou na lu akhat lungc patlou duna, mei tuang kairuang khou na baih baih tu mi na tarana ta sei kahak hei mei tuang kamung khou gang dungcna hu khou dungc bammei nunc guay hei nangniw kakhat zauc diu. Mei tuang kairuang khou tat kan the, mi tat kan the, twna han gang na nam ta khatna swna Namdunluang kairuang tuang gaymei lungning nangniw ruina gang dungc bammei hei taw nangniw rana kakhat zauc diu. Ta kamei lungc khou re taw re tui chu khang ninglou bi ganv khou nangniw ni nzianmei phau khang e ning e. Tabui zaeng khou rui, mei tuang kairuang khou hei, aipu hei pou nunc ta nang pui nang sai nunc theilou kamei, akaina nunc theilou kamei, mei tuang kamung hei phang nung na theilou kamei achu nai kan the. Ganv thau nunc ni, alau nunc guay ni kasan sina ta kan the. Tiki thu, tat kamei, thei rey kamei nunc guay tei, rav bai rey kamei guay tuang suaihiam thu asei nganvna ma mak ge, mei tuang suaihiam rui e asei aniu e, aga sw ganv thau nunc guay re, heipui sai nunc taw mi ta bang khou sini, han gangna asei nei khat na sina, khwang kaganv tina khwan sina, dungc chamna aniu, akhat le khat tuang zaupa how kariuna bammei hei. Heimei e, heimei tei ninglou ganv khou aniu khang nzianmei hei asei rui na ta kamei ganv khou nangniw mei tuang kairuang patlouna ta bang khwan sin thu nangniw khou appeal swlou nimei khat nai. Nangniw tuang nzianmei tuang namdulung ta nzianmei tuang lungning thu malou riu. Kairuangmei guay maan makna bam e, maan makna bam zaeng khou nangniw tei hei mbai sw tuang e. Heimei, heikumhmei tuang, gaymei tuang kamung khat khou laatowmei Ravguangc tuang suaihiam asei kahak hei namdulung kairuang khou, khumpu, khulak, peikumei guay, khou mathianmei khou rui, khangchu pi guay phungc bammei guay, luchu pi phungc bammei, church tuang pastor sw bammei, church khou deacon board sw bammei, phuam phung khou leader sw bam guaymei guay hei, mei tuang lungc lu lungmei samei hei aniu khang zang gay daihmei na. Heikumhmei hei panty khou lungc lu, lungclou lun ni e, lungclouna, lungc lun makmei panty azu ta kan de na. Sansimei zu ta kan de, kum heikumhmei lungc lun bammei, neihramei khang, zang gaymei khang, mei hei aniu daic riangmei e, heikumhmei tuang taw hei aniu ganv sw ganv thau nunc nai nu e, alau nunc nai nu e, gangdatmei tuang, platinum, 70 years, 75 years tapmei ganv khou aniu sei dungc bammei nunc pang khou how dat makmei ke nai nu e na. Heikumhmei zaeng khou na, heikumhmei lungc lun lou bammei ganv khou, zianna lungcna lungc chammei kage nai e twmei tei sei sa pui tuang e. Khamliammei khou ai khatna sw nam e, aram namdulung hei kandihmei guay rui, Zeliang namdulung twna chu kamei tuang maansei kaguay, namdulung twna, namdulung samei hei Imphal khou nai e, ningtowmei kaguay na tabui sa bo. Chuloumei guay, namdulung pary chuloumei guay, namdulung khou ganglou dumei guay, tat kamei kaguay, thayloumei kaguay rui na namdulung kairuang hei ataw phauh thu, ra paan rui, kha la sa kamei tei ganv sw ganv thau paan rui, kaniw rui na kungna talou dumei kairuang ti hei taw nganvna sa thuanna bam e, chwn cham zang chammei kairuang e twna. Chwn cham zang chammei kairuang e twna lungclou du the, chwn chammei lungclou du the, taw nganvna chwn cham bam e, mei tuang chwn chammei hei nang aniu rui na ganv sw ganv thau rui ningmei tuang pang khou, taw galu chaku bu tuang linglui nai bam nu e khou, kachau kana nai bam nu e, kamau nunc nai bam nu e, mei nunc tuang kaikhunc nunc rui na kadai swna namdulung the kungna laaloumei kage nai na. Heipu heipou nunc rui ningloumei tuang pang khou, katow kana kummei rui, kamau swmei guay rui, kana swmei guay rui, mei tuang namdulung, kapu kapou rui na ninglou dumei tuang chwn tei, raploumei pang khou, ningna pat khang, ning pat bammei nai puni, ninglou riu. Ningmei na bam puni, gay khang dam kailou o. Hei, atuang ningmei thu. Kumna, mei nunc rui na talou dumei lam, namdulung hei, tii bak khang, tii khin gay khang, tina, disunity, tii pat khang, chwn cham zang cham mak khang, twmei guay hei. Asei, tingkum lek sruk tangmei Diamond Jubilee khou rui na, mei guay tei patlou khang kage nai e. Zianna khang kage nai e. Ai rui ning amei hei, gang tak amei, azu nai bam nu e. Tiki thu, nang aniu rui na, tat kamei tuang namdulung le duanlou dumei. Ganv sw ganv thau nunc tuang ningna, mei nunc khang tei ningna, nang aniu rui na, sina tan nimei, gayna tan nimei, nai bammei kaguay, lung kaphuammei kaguay ta sei ganv patlou o. tingsaengzaeng tingkum ching ching phay phay lungc key datnamei tuang towna nana taw aniu ruina mei nunc pa ruina sei hei observe sw the. Nang aniu na nunc, nang aniu tow nunc gang datna mei tuang tingkum phay takmei tuang observe swmei ganv khou nganvna chwn cham zang chamna bammei Namdulong ta mi hei aniu tinai khang samei asei nang aniu hu khou dungc bammei guay tuang suaihiam kage naina, nang aniu tuang suaihiam kage naina, mei na nunc ruina tingkum phay tangc bauh e Namdulong khou chwn cham zang chamna lungc bam kan diu khang twmei hei kage nai. Hei hei aniu patloumei gay pung e twna ning e. Kumna taw thu aniu tianmei ginmei kha ta apator rui ni sa kan the, function chairman rui ni sa kan the, asei gang bammei tianmei aram Namdulong kairuang khou ruina twna pha patlana kapui kapu tei, kapou kanei nunc guay tei patlouna, hei baina mi tei pung kwan sin thu, asei gang bamna bammei nunc guay thu, nuh e ti thu, athuat phou hei tuang function nai e. Meic rungc khou nangniw gayna nzianna mei hei cooperation tiilouna bam keylou tu tu mpeyna gayna tuang e ning e. Kumna tangai pha mana kai ta bam khou duhmei guay thu, talou mak khang zaenghuay ni the ke, namei guay tat bam sina athuat hei program kazauh dat khang ganglou samei kairuang Namdulong kairuangmei ruina zaenghuaymei tuang the. Kumna khara dou aram Namdulongmei Women Society rui suangmei lu tei dungc bammei chabu, lu nang kabammei nana chu thay mak ke nuh e. Namdulong kairuang ha khou, Imphal kaidai khou Namdulong kairuang akhat nai sa pi tuang e. Mei tuang kairuang khou hei Khuaidui re, Guaynoudui re luang bam e. Mei tuang Khuaidui re, Guaynoudui ti hei maansei kaguayna ruina khuay kumna gang huanna bam e. Sa pi tuang e. Mei tuang kaba thu Namdulong kairuang hei, hei di kam chwn cham zang chammei kairuang, gaymei kairuang, ganv khat gang ni, ganv khat le gang ni, ganv khat le gang bam ni, bam gaymei bammei, zau khu zau na zau makmei kairuang, gang heimei, gang khamhmei, khatna e, cham lap lap de twmei tei, bam heimei, heipu heipou nunc rui mei ti ning ngammei tei, asei nganvna kan tow kana guay ni mei ti hei piuna bam e twmei tei dincloumei tuang lu thanmei the mei tei, mei tuang latna sauna e, mei rui khou ruina, alou kan the. Thank you the, pou tini, lakaeng khat kaneina sasuina salou bammei gang tei. Atau thu aniu presentation ganv tei, lathau khang, mi tuang kaganv lead swlou. Na sa kamei tu kumna, dungc bammei guay hei aruhmei ni gayna kazauh e, aruh arian swna, sa pangam mak ge kamnina zianmei rui kazauhna. Mei tuang tasan kum kahak khou, tani chamlou kummei apam ruk ni pey ni nai. Kumna, mei tuang program hei, gift tii pat nimei hei, meic baihmei ni, tii bam ni khwang ni cho, tiki program committee guay ruina, ai ta tii o sa mak ge, tiki, ai kasu tuang de. Samei thu, nangniw guay zanna sina ai kaw dat ni e. Kummei zaeng ruina, mei tuang program hei ai ruina, sin e twna ai ruina kumna kasu tuang e twmei salou ni e. Kumna guang bammei guayna hei, muklou dat ri thu, kage naimei, kawloumei ganv khou, zianna program kawloumei ganv khou guang chuyna guanglou o samei kumna salou ni e. Kumna thu taw hei, aniu guay, guangloumei guay rui thu thau ding lana, mei tuang bam khou, gift tei laa tan sina dinglou pu o, dinglou lana nangniw guay ta video ni, namchui nam namlou puni, kumna photo na, nam cameraman guay rui ni namchuina namlou kandiu. Kumna reymei khou, kumna pa pat kan e tei, katumhmei mei na ni guanglou o, maansei ni gaymei e, kumna zianlouna lu ra makmei thu kakaimei nunc bam si guanglou riu, khamna collect swlou o, nangniw guay khang ma ni tuang ra mak ge, kakai pei pei gangmei na gang dinglou o twmei tei kumna salou ni the. Kumna reymei khou, aniu guay tuang function chairman bangc khou ruina laalou kandiu, kummei thei kumna kalai kalaina sw khou. Kaipi khou ruina kumna pa thau rey ni the. Khou ding lu de. Khou ding lu khou. Nangniw guay khang kaman naimei gift thu ram mak ge, kummei tiki. Mei hei tingsaeng zaeng. ningtow lana, mei tan ruina mut maksan hei, nangniw guay ni kumna ningtowna bam o twmei zaeng ruina, ramh baihmei tii mak tuang e, pisuai ti tei suai kak kani de, hei ti ni ban kak kani de, kummei zaeng ruina, mei tan ni thu, meic kin nai bam puni twmei zaeng ruina, gay makmei puat de, kaman nai tuang ram e tw bam si mei hei tiilou tuang e, kumna nzianna laalou pu, reyliangmei khou, kaipi khou ruina kum pak kailou ni, Kamla Guanmei, Kamla Guanmei palalou pu. Kumna katang da khou, Nambangdi Panmei, Nambangdi Panmei, pala di tu how kum e. Katang da khou gang mak khe kum thei, Meizualu, Meizualu, Nambangdi, Nambangdi guang the. Kumna aniu guay thaylou nimei rui kamei ruina, Maramei tini, Maramei guan ta kan tuang the. Aniu lu e kumna, thow kamei ruina chaeng kakhou pharak talou the, aramhmei lu nai katuang e na gulou tiu. Hei ruina Meizualu, taw taw nei kaluangc khou lungc bam e. Gaypilu, Pilou Guaypi rui phuanmei Gaypilu, Gaypilu. Kamei ruina Chaupuak khou, Chaupuak khou milouna bam e. Meic tang da khou Kainanpi Gaengmei, Kainanpi Gaengmei, kamei thu mpeyna daihmei entrepreneur swna kaipi khou tei ramh kam suanna bam tuang the, kalun thaymei guay ruina ni loulou tiu. Hei tang khou Radhika, Radhika, Radhika hei nang khat the apou kadum na ruina, apou kadum na the. Meic tang da khou Anita, Radhika tang khou Anita. Anita, hei tang khou Tunapui, Tunapui gay e, aram khou. Apou Bungthuay rui phuanmei, Ragayluang khou milou kamei. Tunapui. Hei tang khou Hougaylu. Hei Tunapui kaina the. Kamei ruina Mezu khun khou milou e. Hei tang khou Piari. Piari. Piari di. Asarani. Gang mak khe Purnima. Zaeng khou pungc khou milou e Purnima ruina. Meic tang khou Pi Maza Singlu. Pi Maza Singlu aniu guay hei karumei the kumna kamei ruina Mayang Imphal nai thu Muslim khou milou tuang the. Apadai Pusing Pouna the. Meic tang khou Aninglu Kingaylu. Ninglu Kingaylu mak kamei apou Mangguan Zauc rui phuanmei. Aning ruina Changang Dei khou puanloumei the. Meic tang khou Dinthuilu Daengmei. Dinthuilu Daengmei, Zuruan khou miloumei, mei ruina Abung Kingam Lungc rui phuanmei the. Meic tang da khou Lanthuilu. Lanthuilu gang bo. Pou Gura rui phuanmei Lanthuilu. Gang mak khe. Lanthuilu katummei mei ta gang lu. Hei ruina Mezu Khun ni, Mezu Khun di ni. Mezu Khun khou miloumei the, Peilinlu. Peilinlu, Pou Gura rui phuanmei. Nana Phaumei. Nana Phaumei, Ningthuipui rui phuanmei. Nana Phaumei. Nana Phaumei gang bo. Hei khou sa. Mei tang khou ladies guanmei, asai puri rung rui guanmei. Ladies guanmei. Ama khe. Thuiguanglu. Thuiguanglu. Panty Guilu. Thuiguanglu gang the. Kamei ruina Hauchuang khou mei loumei the. Panty Guilu. Panty Guilu rui Khungluang khou mei loumei the. Meirangthui. Meirangthui gang ba. Ama khe. Ganga. Ganga. Ganga ruina Kasam tuang khou mei loumei the. Ganga gang ba. Bam mak kha. Api Thamban Sana. Mei ruina Langtabang Khoupum khou. Sanaru. Sanaru hei Api Thamban Sana kena tei. Kamei ruina Tangkhul ram khou mei lou the. Mei tang khou Kham Kham, Kaipoumei rui guanmei. Kham Kham guanmei. Tuna Gaymei lu. Gaypu na rui ma kamei Gaypu na rui guanmei. Tuna Gaymei lu. Gang mak khe. Daini. Daini gang mak khe. Karauna. Gang mak khe. Api Lanailu. Ganga. Ganga de hei ruina. Api Lanailu. Mei tang khou Zianmei lu. Zianmei lu. Pi Lanailu kaina Zianmei lu gang mak kha. Gang mak khe Thoipui. Thoipui gang mak khe Urirei. Apou Gaymei sung ni puanmei Urirei. Kala di how tung de. Urirei gang the. Jamuna. Jamuna. Gang mak khe. Api Peikhwanlu. Pi Peikhwanlu. Chang tina kalou ti. Rakhi. Pi Peikhwanlu hei. Tamei, Tamenglong khou bam e tau. Kataw howmei pui the, zauc tiu di how gay bo twna sw bam di. Kataw ganv pha the. Rakhi. Pi twna pui. Pi twna pui. Pi twna pui, Pekpok sai pi tei, bam mak khe. Kumna Beru, how kakum de, Pekpok na, Beru, Beru, Ninelu, bam mak kha. Kum tei tu, Gaypui Zeilu, Mathan ni puanmei Gaypui Zeilu, bam mak khe. Guangpuilu, bam mak khe ni. Guangpuilu gang the. Guangpuilu Ramzan de tu ya. Garwang a. Bishnupur na the the ai thay than mak khe. Sonalu. Sonalu gang mak khe ni. How mei. Langanglu Dengmei. Chaibung Aking rui puanmei. Gang katummei mei lou. Gang mei Sonalu the. Gang katummei lou mei gayna. Langanglu katang khou. Aning Lanziklu rui puanmei, Langanglu gang mak khe ni. Zianpui guanmei, Bung Tisirei rui puanmei. Zianpui guanmei. Abualu Pamei, mak kamei Poumei Hiamlung rui puanmei. Hei ta gu bam rui Zianpui the. Abualu Pamei. Ama khe. Panmei, Tamphacha rui Panmei. Okay. Bina Gonmei. Kamei. Sanalu Kamei, Apou Houthou rui Panmei. Kamei. Gaisinglu Kamei, Apou Houthou rui Panmei. Kala how khou kummei ne. Lugang. Lugang. Mei tang khou Gaithuilu. Lankhwanlu Guanmei. Pulau Gaithailung rui Panmei, Lankhwanlu Guanmei. Hei gangmei rui na Lugang the. Lankhwanlu. Deborah Guanmei. Lankhwanlu rui na hei nunc khat thu sengkai thu miloumei the. Deborah gang mak da. Oh, Deborah gang mak khe. Tabitha. Tabitha. Tabitha hei nunc khat the, Apou Sakulung rui Panmei Tabitha. Gang mak khe, Sianmi. Gangmei ni. Sianmi. Sianmi gang the, hei rui Lungmei khou miloumei the. Katummei lou, katummei lou. Lulupei Phaumei. Lulupei Phaumei. Kala how kum di ke hiang thang twmei. Lupei. Soma. Soma. Namdulong khou lungc tan tan dina lu kum mak khe mei hei. Thau ganmei ta the. Sana Ganglu Phaumei. Sana Ganglu. Hei tang da khou Lupelu Phaumei. Alim Phaumei. Alim Phaumei gangmei ni, gang, katum, katum. Babita Phaumei. Kahim Gailu Saron Phaumei, Saron Guanmei. Saron gangmei ni. Saron Guanmei. Lu pang khou galau liangmei the kamei. Tei rui ruh charuk bu khou na rui na aramei lu khou rui taanv ka tuang e. Galau liangmei the kamei tingkum khou ram mak e status khou. Kum kani thei. Pou tei mata khat dungclou da ni ni rui na khwang the. Ana Vice Chairman ta. Abung lung ni ti dinglou da kum o. Mei rui na kaiba thu sa e tiki kaipimei ni kazauh kan the. Zianpui Khumba. Am ge ni. Tabitha Khumba. Am ni. Guimei. Guimei ni arammei lu luimei khe kathau kan za pun the. Guimei. Gaymei Gangbo. Gaymei Gangbo. Guimei, Gaymei Gang da. Kaniam Gailu. Kaniam Gailu. Kala ta bang ma. Kaniam Gailu gang mak kha, akai Kaniam Gailu tei. Gaithuilu. Bam, bam e. Alalu, Gaisingam na tei. Bam khe. Kum kan tei asaipi kinei dilu. Hei ni arammei. Aram krik thau kan zang de. Kum ta kan tei dimlauna. Hei asaipi e, mei ke. Hei gut bammei nunc asaipi the. Dimlauna. Kum kan tei katum. Hei ni akai nai. Ragailong khou miloumei, hei ni Lungmei khou miloumei the. Hei ni nam, Ragailongmei the. Zianpei Daengmei, hei ni Nagalandmei the. Mei tang kani tei Aning Landuanglu. Aning Landuanglu, katummei lou o. Aning lu, Namduanglung khou lung e rian lu the. Aning lu tei, Agani Chaipi tei. Sw lou mak ni kani zai pi tui. Aning Kumari tei, ta da katha. Ning Kumari ta da katha. Ning tuna pui gang mak khe, aning Mita. Hei e ganv thau e sini, aniu pamei swna gangmei nunc the. Hei tang kan tei thiammei. Aning Mita thiammei kanu ta thungc ku e, zai bai kakai mi sina aniu guay pi suai suaina gangmei khang ta. Timra wan. Hei ni, aniu guay pi suai suai sui ri, ri suai gangna thungc ku hak e. Kamei rui Ukhrul khou bammei the taw taw. Awan, awan tu bammei tei. Hei tang khou Lily pamei. Lamsang twmei. Gang tha. Mei tang khou Lily, tang khou Rose. Rose gang dai. Rose gang mak khe, Lamsang khou mi loumei the Lily hei. Lotus. Lotus gang mak khe. Lotus. Lotus ruina Chingmei Ruangmei the. Malalu ram mak khe, Gaichunglu gang dai. Gaichunglu, Leiriyambam Leikaimei. Hei ni thungc ku e, anu phey suai chui ri suai gangna. Leiriyambam Leikai khou bam bammei the. Mei tang khou ni Puilu. Hei hei LP school khou azam uza e. Kala madau api pei khwan lu le, hei kanei ni azam uza the. Kamei rui hei kru cham khou bammei the. Mei tang khou Khampiru. Khampiru. Hei hei azam one of the best friend the. Khunau. Khunau ni pamei khat the. Hei kakai swrei nunc the. Meic kai swrei nunc ni zian e, zai baihmei kai mi sina. Sei hei kawlou tina, aniu pui suai suai sui ri ni ni suai gangna thungc ku e. Lama Thailu. Hei ni kakai nai. Lama Thai ruina Sengai khou mi loumei the. Lungckai Khwanlu. Lungckai Khwanlu. Gang mi ni. Alatlu. Mei kakuloumei Alatlu ta the. Alatlu tang the Guichung. Guichung. Guichung gang mi ni. Levis Kamei. Poumung rui puanmei gang mak khe. Lorita. Lorita. Hei, hei na Thianzaengmei the Lorita hei. Tingsaeng. Tingsaeng khou kakum de katumei lou, hei na Ragailuangmei the. Sara Daengmei. Hei Sara Daengmei foreigner the, hei tu gang kakum e. Daipilu. Daipilu. Daipilu gang dai. Gang the Daipilu. Mei ruina Kangsup nai tu mi loumei the. Lukhamlu. Lukhamlu. Hei ni Patuan Zugayluang rui puanmei the. Makai na Lukhamlu gang ta. Gaililu, hei Poupantiga rui puanmei. Singkhammei the Gaililu. Aram khou lungc bamna lu lui mak khe hei ni. Gaithailu, Puipui tei, Ragailuang tu mi lou kummei tei. Kaumei ni. Kumna. Mei tang khou Niampuanglu. Niampuanglu gang mak dai. Gang the. Hei ni Tangkhulmei e, tiki nu guay phey bam puna gangna zian hak e. Kapey Zianmei. Daengmei, Pounamchung khou rui puanmei, Pei Zianmei. Hei ni Tangkhulmei the. Tangmei luai ta hingmin na si swan puni. Roman hing saimei khou mak kum e. Roma Pamei. Hei, Namguiluang. Namthan pung kum te. Sara Guanmei. Hei, Ploumei Suangam rui puanmei, Sara Guanmei. Ang mak kum di ni. Agui. Gaithaulin. Abuanna. Ang mak khe. Agana. Kasan Gailu Maringmei, abung, abui rui puanmei Kasan Gailu. How mak khe. Santi, Pumani rui puanmei, how mak khe. Luguilu, how mak khe. Rumani, Kansa Chaipi tei Rumani. Amubi, Iche Mubi. Mei hei aram khou lu chu sw lana, sui hakloumei nunc de, nanu rui kalun thay ta man de. Anu lam ni lam chui hak bammei de. Hei rui na Mantripukhri khou bam e, Kansa Chaipi de. Mona Gangmei. Mona Gangmei. Hei ni hingmi na si khou kazauhmei nunc de. Aniu phey ba bu chui di na puang guang na gay, thungc ku hak e, abuan, abuan na ram mak khe, kaganv gaylu, gayru, gayru, gayna gayru di gam bo. Ram mak khe. Mala, Tina Chaipi Mala, Sunita, Lucy, Sonia Dengmei, Makuzi rui puanmei, hei kapu e pamei nunc the. Jasmine, ram mak khe. Pi Munailu, Lungba tu mi ganmei, how mak khe. Katalu, Katalu, hei rui na Sangai Prou khou taw taw lungc bam e. Lengsinnei, Lengsinnei Guanmei. Kasai pi gang mak da. Gang da. Lengsinnei. Apilu Chalu. How mak khe. Ningting Gaylu. Hei ni zat baihmei guan tina how mak khe. Gayninglu. Ningting Gaylu gang dai. Ai kala tri how mak e, khut rou gay mak khe. Hei ni mawmei guan katiang the. Aniu za suai suai na bang na thungc ku hak e. Gayninglu. O, Gayninglu kala tei how mak e, khut rou gay mak khe. Gayninglu Tamenglongmei, Delhi khou lungc bam e. Zianpui Phauhmei. Zianpui Phauhmei. Tei ni ta school tuang oja tei. Zianpui Phauhmei. Tei tu oja tei how mak khe. Aniampi Guanmei. How mak khe. Lata Sana Panmei. Lata Sana Panmei. How mak khe. Lansinlu Panmei. Lansinlu kla bam mak khe. Rina Phauhmei. Poupu Huam dai rui Panmei, Rina Phauhmei. Katummei lou bam mak kha. Pepe. Rina Phauhmei. Pepe Guanmei, Ningthiam Piluna, gang mak dai. Gang tei ban sei thaulou ra bo. Martha Pauren, gang mak khe. Mary, Santi, gang mak khe. Zian, Ganchuilu Dengmei. Chunchun kaina tei, Ganchuilu Dengmei. Gang bo. Gang mak khe. Gang dai. Gang the. Chunchun kaina. Hei na gang the. Hei Lungmei tu milum se. Pi Kasam Galu. Pi Kasam Galu. Hei lang the. Kumna, gang makmei nunc guay tei, kumna kakai reng rui nunc guay tei gift ni collect swlou nu e, kumna video coverage tei sw suina swlou o. Mei pang khou ruina lake khat kaneina tinna salou ni ta pi, pei kualou ruina sana bam e, kumna nu e tei tu. Salou ni sa e kumna, kaganv dui mai e, tin tinna salou khou kumna, gang bammei pang khou ruina pi pei kualou rui lake khat kaneina salou kan de, kum kan ni thei, nangniw guay rui ramei si dinglou o, swan swanlou ni na sa e. Kapu e, tei riangmei, niw pu, Ravguangc khat, ai nang thungc ku e, kaneimei khou, Jubilee tuang committee ruina, zianlouna, Akhang matak khatna sini, minute khat kaneina sini, kaganv tiilou o, satna tiiloumei tei kena thuanc ku e. Guang bammei, apu zay swmei, khatni na committee tuang chairman, azuh ruina secretary, azuh ruina heikumhmei tuang kaganv gaymei khou aniu alu nunc ta guang khang kaganv gaymei tiiloumei ta aniu ni thung apuan hei nanu chuloumei ganv khou angak bam nuh e. Ai hei dei khou twna sw bam ganv khou thu akhwan hei khiakmei pui khat e, akhwan gaymei pui khat e, kummei the ai 2015 khou stroke sw ruina akhwan hei katitna khang nungailoumei ta katuang the. Ai sa puni, sa puni alungning khou mei tuang Jubilee cham chu rap ra ai khuayneina gang tuang e. Kummei ganv khou amau swmei ruina, nai nang ruina sa ni e tei thei thu, latkaeng khat kaneina sini sa rou ti do. Nang nakhwan khang ruina, nang kasut tei thei, Ravguangc ni na kiang na khou ryanramei ti guang nuh e na sa. Khwang ganv khou, tinmei khwang ganv khou, kaganv duimei khwang ganv khou ai ruina sut tuang e. Ziammei pu zay swmei guayna na thuaklou tuang e, mei ta lung gay e. Heikumna asei hei, heikumhmei tuang bam khou guang towmei hei, alu nunc aniu san gaymei e. Aniu ruina tiiloumei, aniu khang tiiloumei gift ta aniu lanna guang tuang kham mak ge, aram makum khou thu. Zianna kungna aniu ruina mei nunc kun kailuang khou hei lungcthau e ganv khou, zianna kungna mei tuang kailuang khou hei aniu ni neihla zat gaymei tei laalou kammei tuang tei kaniw ningtow swna, kaw tow bammei tei neihlana guang tuang de. Heikumhmei tiki ai lung ngai makmei khatna thu nai e. Heikumhmei tiki ai apu zay ta ai alung luanmei tuang thu hamh mak e. Heikumhmei tuang hei lungcthau reymei ganv khou ai arian tina sa tuang hamh mak e. Lungcthau reymei, mei tuang nunc tu lou hei pantuan nam than twna aniu lungcthau rey e. Heikumhmei ganv khou pui lu le nai hei, mei tuang kailuang khou gay rey ri cham thau rey riangmei kanei the. Heina kan thu ai ti thay rap ne na khou ning tuang e. Heikumna zianmei apu apou nunc, lungclou reymei namtowmei nunc hei, ganv khat asei ni, asei hei lungc bam khwan ni tei the. Lungning khou pian pian ni tuang e. Heikumhmei tiki kanu hei Ravguangc bam tuan ta the. Kummei tiki aniu ruina taanv bammei guayna lulung hei kaniw rui how bammei twmei ta lungning khou ningna ai ti thauna sa rou tuang e. Heikumhmei tiki mei tuang program hei dana khou aniu lui mak bam khwan sini aniu ni alu swna nampaan dipaan lung tat dat nuh the. Heikumhmei tiki anu khou ni katitna sini program kasiam mak khou tei chian towlou pui the. Aniu ni aniu tuang lungcsi bam khwan sini, mak bam khwan sini, aniu tuang mei tuang Jubilee khou hei katitna sini aniu tuang, aniu rui tuang pan dammei twmei tei tiilou ni bam khwan tuang e tiki mei tei ti towlou mak khe. Heikumhmei tiki mei bam lung niw mei khat thu nai e. Kummei tiki zianmei pu sai na zian kung kadana, che gaymei khou aniu ta chian tow kummei kian thung ku de. Heikumhmei tiki ai rui khang liang swna sa rou ni, mei kailuang hei ai lui mak sini ai non-Christian swna mi tat bam khwan e tiki taw thu Christian swna ai lungc the. Heikumhmei tiki ara suai swna ai lui mak sini mei nam lulung kailuang ti hei kan patmei kailuang swna tilungclou o twna ai mei tuang ra suai hei ai suaina bammei kummei ta ai thay bam tuang the. Heikumna zianmei bammei guayna ruina Ravguangc ruina zianlamna Mousi le Aron ruina Egypt khou ai Israelmei nunc ta zay kan paloumei ta kumna, zay kan, zay kan paloumei nang sw kan do twmei ta ai puna ta kha ai salou ta di thau thungc ku the. Kau kau tum tina swlou makmei ni nai tuang e, tina ta ni kau kan tuang e, guay mak ge, bam la ni. Alana. Training lu kai swnei nunc tini ga, guang ni tiki tingthauloumei nai the. Ni ne ru kai swnei guay tei ai kawmei ding khou bam kam mak khe. Kumna, kata rina, dinchui lu, kai how lu, din lu, hei nunc guay tini. Tau, tiki kham ti mak de, nunc thu. Kumna gang, kau taklou makmei nai puni, tingthaulou khang pu o. Ka, thow kamei gang, kau pat galoumei nai tei zan tei kawmei ga khou, kau kan ta kanmei nai tei mata kana tingthaulou khang pu o. Ganvmei nai puni kumna. Santi kaw e, gutmei ne. Kummei thei, ganvmei nai puni kumna kaganv ri mak ge, committee khou kum collect swlou nuh e. Function chairman khou ruina, kamei ruina swan swanmei tu ganvmei kumna laalou kan ti thu. Sai lam Namdun Luangmei, kaidam, sing salai phaypu lungc bammei lam sw le. Sai hei, alam mei na nunc, lu pui nunc guay dui pan, lu pan, nei pan, nei lan, mi tan kamei guay khang, Namdun Luang Jubilee Committee ruina, kachaek, kachaek baltin, tilou pu tuang, paan dui tuang lungc chui kumna lungcna, how gay bam e. Sai kaniw guay, baltin laa tow bammei, kachaek baltin laa tow bammei guay hei, sinsw ruina, pumthan gaymei, kakui kaga gaymei baltin sw, lungcsaeng lungcdai, lagay ri gayna, sinsw ta kadu tho. Hei mu committee nunc guay sw nina, hei khang sw sw, katang tu kamung daina lam patna karung ning, kalung thu kazauhna, tan chuiloumei tei mei khang sw nina gay chui chuina, tanina, lu lu guay ta tiipat dat puni, dani kachaek tiipat dat ngammei, chwn lungning gay ti tiipatna, lungc pati, lungcsaengna, sirung guay, zang guay, lungcna, lungcsaeng lungcdaina, kakai makmei ngang pen, kaduang dianmei guay, kaging kaga ruina, tiangkai kachat kum, talung kapey kumna, lungcchuina lungc bam katu tho. He, sai mu kaloumei swan e committee ri ti khang e. Tei, tau sini laalou kan the, lead swlouna bammei, tuang kanei lu khatni, presentation laalouna bammei, tui swmei, nai swmei, guay, khatni, dai, kai swna, lam, hugaymei khat zauc cham ta tho, buang tu lam, kaw e, lam hei. Atau nangniw guay kaganv na khang, nangniw ta kaw bam ni the, mi gang mak khou, announcement khat na aniu king cham ta tho. Suan suan chui the twna, kaman tiilouna, suan khang tiilou du e, aniu apui lu ruina, ching khat phay pangu hei tiilou e, meic guayna, na, mei hei, chairman bar khou tiilou puni the. Ana suan suan de, aniu guay thu, saloumei ruina, prize khang tu the, kumna la khang tu mak e. Participate swlou nunc guay ta, guang tu lang khou nu participate khou kazauhmei guay ta, lamei nang thurina nangniw ta, khou mang the, lu kazauhna, lam nu hei ta program mathangmei hei. Guang tu lang guay ready swlou tho. Thau dai khou pati kum hai. Mei do ka pum ni ba. ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ L Thoithoi Khuman, Secretary General, ꯑꯃꯨꯀꯣ꯫ Khangbra? ꯑꯃꯨꯀꯣꯒꯤ representative ꯑꯣꯏꯅ President ꯑꯃꯁꯨꯡ General Secretary ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ Diamond Jubileeꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ committee sideꯇꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Asei tuang function tuang khatni Jubilee tuang chairman, akhatni kairuang tuang kansw kandaw, meic gaymei dais khou dungc bammei, akhatni hu khou bammei, pui asei nunc, luplian nunc guay, bam khou, sei hei Diamond Jubilee rui karing naina na, ai khou khou tip topic khou tiirou bammei, lakang, katuang topic khou hei, duina na, lakang kasakna ningtow roumei twna ning e. Past, present and future prospect of Namdulong village sa tuang e. Tiki ai ruina gayna concentrate sw nimei hei, thau kummei zam, Namdulong zam, pari khou base hei gay tu sw puni. Karam thu sei hei, thau kummei apu apou nunc guay ruina lungclou dumei tuang, asei galau nunc guay ruina karun thay rou makmei, akhatni kairuang khou gangkham bammei nunc guay ruina thay makmei azu, mei kairuang tuang pari hei nai e. Souvenir khou nina hi rou bam e tiki, souvenir khou hi roumei, hi rou makmei azu nina nai bam khang e tw ning e. Namdulong kairuang hei, namkang lekdei kanhei bu, taw gang lung bammei ha. Namkang lekdei kanhei bu khou rui gang la twna, mei kairuang khou hei, taw phou tuang stage khou karuna lung bammei kairuang, Namdulong samei kahak kha, apou Pouham Daipu, Namgak Dai Phaumei samei karapou ruina, Namdulong samei kairuang zanc ni thualou tuang e. Namdulong samei tu nam karak khou kadun swmei, gaysuimei samei tuang e. Kumna hei karapou ruina, akai rengmei, akai kairuang zanc e, thualouna, huaklou du e kazanc hei. Kazanc gay pui thei rayna kairuang nina, neih khat neih khat khang gay thau khit khit bam e. Meic gaymei rui thay e. Mei kairuang khou gang lung bammei ha, lungcgaymei officer nunc guay, Deurareng khou lung bammei, Nagaram khou settle sw kummei, MCS officer, IAS officer nunc guay rui gang la twna, settle swmei kairuang hamh mak ge. Ling bam phut, tu khang zang khang thay makna, taanv tow, tu tow, tu thui zang thui makna, pakgui pakgui tat kang khou, 4 Assam Rifle samei tuang, taw khou hei kangla khou ta, mei khou ta gangla tana, taanv punina, daihmei hamh mak ge. Grade 4 kummei na taanv thauna, lungthaumei kairuang e. Akai rui bam sam bammei kairuang, akai kaithei khou bammei kairuang a, officer nunc guay rui na colony swna namdaw e tei akai twmei hamh e tei. Akai ringzam kairuang e thu kathiak kakhou, lelana ganglung kaduaina lungmei kairuang khat swna bam khwan e. 1980s tang khou, ai rui na gangpi kang khou, mei tang khou thengnamei kasa atuang personal experience kasa la ni e sei. Asei thu thau kummei pupouc nunc guay la bai kamei nunc ta, asei tuang kamung kummei khou ha, kanunc guay zanmei sanna, kanunc guay zam pari hei ningtowmei hei, asei hei, kabam sai sin kaganv sai ta ning e mei nunc guay di. Kanunc guay galu school bu ganv sui tu guay namdaw roumei karap khou ta, asei akai pa zau khou la bai ngam ka the. Masei kanei na ling bammei mei karap khou ta, Raumei Phualong khatni Pou Sungthau Rong samei kanei nei ran ti bam du bammei, baihmei nunc khat bam mak khe mei khou, mak ngam the kairuang. Heikumna, heikummei kairuang ha, akai kairuang ha, lungcsimei rui gang kaduaina lungmei kairuang e. Tu thui zang thui makmei, lela li rumei rui gang kaduai ra twna settle swmei kairuang khat le. Taw taw tuang present khou zauc tu thu lungcgaymei rana kumna, gay tu how pary tiki thu, kaganv khou twmei kairuang ha kramei bo le kisa kan e. Ngai kai gay tu sw tuang, zingga kai swmei ha, kairak lau hak tuang, Zaucgay Rong kai khatni khou apou Manisna pou kai hei, khou rui na, kaniw lu kapu kai re, Raumei Phualong kai kummei kairak kathumh padeihna zingga kai sw bam khwan e tw se. Gay tu ngai kai rana bam khwan e mei kairuang. Kumna lelana bammei tuang condition khou, 1980s phou mei tuang condition khou bam khwan e nu gang gang. Heikumna, mei kairuang khou lung bammei nunc guay rui na, gay twmei kang khou tu taanv dui taanvmei hei khara sa kam ti the. 4 Assam Rifle khou taanv taanvmei sa kazauh the. Mei tang tu office khou grade 4 kummei taanvmei tuang, heikummei tuang taanv thiam thiam thiammei rana taanvna mei kairuang khou lungna, gazetted officer samei hei mak e. Mei ganv khou ta matric pass swmei se kasingmeina lahauna bam e. Kairuang khou lairik laisu cham khang, mathematics tuang oja, angka tuang oja, phu bi kang khou, gay hei Zaucgay Rong kasai pou, mathematics hei pu khat bam khwan e. Kamei rui na glau nunc guay khang, class 10 tuang below mei gram phou hei, kapung kahak tu class 10 pass swmei tiki class 10 tuang student tu kamei cham ngammei swmei na mei. Heikumna lairik laisu cham bi kang khou, mpeyna lap kaswmei tuang standard khou akai kairuang e kumna bam e. Taanv tu rui tuna, dui khou rui seng, mahai khou rui seng, kat piapna na bam khwan e. Anu ganv kang khou tu ti point kanei na nai khamei tun, sei taanv san sw bammei tun, mei gram khat rui kaipi bambu khou dui point kanei na nai bam khwan e. Maximum akai rui dui sisi namei thu, mei tuang opposite khou pukri khat kairuangmei tuang nai bam khwan e se. Mei pukri tu gay tu dui sisi nai, tu ti dui rui khwan namei za kai rui kairuang. Kumna Khuman Lampak tuang dui rui gay thu, dui rau khang phey sau khang sina sini, zan khang tu khoumei zam point kanei khou, bambu kai khoumei rui khoumei dui rui gay tu sisi na kai lung bam khwan e tw se. Heikumna Namdulong samei kairuang ai, kaganv kha khou, lairik laisu khou rui sing, sang dui khou rui sing, katana gaymei kairuang swna bam khwan e. Heikummei tiki, 1985 tang khou tu, ganvsw gandauh nunc, lairik laisu thaymei nunc ke gang the. Mei nunc guay rui na, lairik thaymei se ta mei kairuang hei, bam cham nuh pra khe makai ram ni samei kaphan kang khou, sei la bai kamei ai kazanc sa ni e. Pou Kanam Buan Phaumei khatni Chaibung Lungli, Lungli pou sei vice chairman sw bammei kanei nei ha, class 10 thaymei satra nunc guay di ha, guaypi zan tisuang tu ra twna swram parikha thay nimei nunc ta kau gang kau gangna club kai khou sw e twn se. Kumna mei swroumei tang rui na, Namdulong Development Committee pat tu khou rui na, ground nunc ta Meritorious Award kanu ti khou rui ground nunc guay hei mpeyna production pat tuang e se. Mei kuhu thu taw sa bammei, Pou Kanam Buan Phaumei la bai kamei, khatni pou Saibung Lungli khou bammei ha, kanei ni lead sw ra ta galau mak e ti hei. Parikha tha mak kau rana titu ra ta nangniw sw pass sw mak nuhmei de, heikummei de twna blessing tina, masu gandauh ta kau mana kumna sw thau the. Mei tang khou tu kai nunc guay hei, lairik laisu sammei khou khatni bai bai line khou kai khe kai khe thau the. Heikummei tiki tau, akai rui dungc bammei mei dansan pung ha. Mei dansan pung e mei zam stage, ma nimei zam stage khou gang guat e tan. Karam tu tabui zaeng khou ra kai tu thay mak tuang tho. Tei ni tu school tuang khou school, Jingga kai school kanei chowkidar khou tu bammei tu thay. Ni ti khang se production patmei ha, Naga Tureng khou pei kei khe khe ka kai na tu, dui kum pat khe, pat khe, pat khe tu. Last tu mei khou patang pan the ne. Thingloumei tu. Mei sw tang ta kairum nunc guay mei inter valley ro sw kei tamei tang khou ta. Mei sw mak nuhmei thei ri thei ri ling ling twna swmei nei ta. Chauna sw kang ta, apoumei Hemlong pamei la bai kan pu khat. Mei nei tei how ru e, bai pou Pholung Phaumei. Meic kaimei kairummei kazauh tiki lead swmei tu kanei ni captain nimei nei ta. Ping makmei. Sw kei de khou makai khou tabiam sw ngam ni cho. Kakai kei khas len de akai, akai kei cham di ke sa. Mei hei ta kathak ting kei tuang e mei si. Hamhmei tu u pat pan de. Tawmei sarok tu pou pat na turen pat ni phi bam nai tuang e si. Heikummei condition khou ta. Kairuangmei kan sw kandauh sei la bai kamei na azu nai e. Mei nunc guay tuang paan ka tari swna sei mei chang hei. Ting keyna kumna hei phet gayna kum bam tuang e. One greatest struggle khat thengna kamei thu. Mei inter barrage road kasiammei kang khou ni. Mei khou thu Namdulong Kairong sei bammei tuang condition ha, bam mak nuh e na. Mei chang e kasiamlou mak bammei kang khou. Asei akai Kairong mayai khou sarok gari tat bammei ha. Tat mana kaira khat lena, Levi Pukai akai pareng bam pa zauc khou na. Levi Pukai, Bangla Chau kai, kaira kathumh padeih zuai sw se. Takumna mei kai thei Levi Pukai rui na, khou ta ta phau pana pou Timothy kai anei karak tu. Takummei condition khou sei tat bammei tuang chu mei chang siamloumei ta sa tu e. Kon mei chang sw keymei ha. Kairuang khou, zauc paumei khatni, dai suimei, achievement na khat le dai thu lai ni. Tiki thu, taanv kathuina khou, positive, negative nai dai, Marxist tuang theory sa ta dialectics twna. Mei opposite tu nai mak nuh mak tuang. Struggle azu theng nai na haruan nunc guay. Kabi swna bai pu Pholong, Soma pu, bai Tang pu, Dilim pu, Panti ga, masei ni lau e. Kara le dai si tang mak bam khou ni mei kang. Mei nunc guay rui lead sw ra ta mei chang e phau kei kang khou. Sw nuh e samei ki kasa. Mei gay the. Sw nuhmei samei ki pat the mei kang ta. Kumna struggle sw kei kang meeting sw sw kang ta ai sei phau. Ningtowmei kha thu. Apu thau, Zaumu pou, Bangla Chau pu, la bai kan pu ha. Mei pu rui na sa kamei lat kha ai, anunc guay ngak sat sei se kara pou. Apou nei hei kai, apou Ungthui pu kai, meeting sw kang, mei chang sw kei khang. Meeting han han na sw na. Pei kai tu sw kanei ha, apu thau, Zaumu pou rui na. Lat sai simei nei lat sa. Katuang vision khou how tu kamei khou. La rui na dinclou kana howmei zam kumna. Mei chang khou kamei sa kai. Mei chang e sw rou sai tei. Electric dan na kumna gam kanei. Tuti dui zu na kum sw. How kai ta katuang vision ka mei nei ta kamei sa si. Kumna sa roumei tang ta, na sw ngandam no. 90%, 99 nu gam kang ta, mei chang e sw kei the. Sw kei kang khou. Dau kei the, mathang mathang kai pi thu, apou Makuan Chau, pamei, kabung na pu ha. Kazam kabang dau bau rei e mei nei ta. Chang sw thu ai nu the, ai chang ti de dau the ta kazam. Kuplia bang dau bang mang kei the. Gay the pou nang sw rong ta, mathang mathang dau kei the. Pu thau Bangla Chau pu kai kai tang, kang ka pu thau ti si le pu kanei nei he, bang khou ni. Mei tun ta, zung tow bang lan thau cha, nga bang e thau ni. Lit swmei thu, mei chang sw e kang thu, pou api na pu re, sai bang lungli kanei nei, lit swmei. Anu tu sibai kummei de. Khat brigadier kummei de, khat captain the, mei kang kanei nei. Kanei nei zam leadership khou e, dau gay na mei chang e. Dau gay kang ka pu thau, Bangla Chau pu he, English sa thay kum, sa thay kum. Artha tu thay mak zam, makai ram sa bammei sam sw in si. I don't know, like, samei ram sa zam mai ra. Ai, apu thau. Chang sw ri sa pra sw de. Nu the abung. Abung, abung tu sai nu ta. Sw tu sa zam the apu thau, samei tu sai na. English lan the. I don't know, like, sa riumei lat thu ta sa. Ha, apu thau di Selepuri tiam sa di na. No less sai tabui English sw thay ngai dui. Kaneimei kum kau na, tina tu gap gap lou sw ne kanei de kra bau nai. Kum sw dau kai na mathang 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 kai gang khou, kai ba dau khau kai. Plan sw rui kai the. Kai ruang khou, kamei kang tu kai gayna zauc gay rung kai, kai thay nung kai swna, lila kakau kasui zanu, hei thay rou. Zauc gay rung kai hei kaimei ai khou, saruangmei ai khou ta tin se. Ta kang tu mei hei, sat pa gal khou, machine kasu tar, machine kasu ta kam bu gang mak khe ne. Kum tu bammei nunc tu khualiam khe katun zauc tu kakhang thau. Tha la ra de zauc gay rung kai katun thau khe na nung a. Hei tu machine kazauh si la hak ti ke ta. First zauc gay rung kai sat be rei ti se. Heikumna, mei tang khou tari sang e, kum gang khou rui development mathang, mathang, mathang gang kan e. Kumna ai rui na ningtow tuangmei kasang ni tei, sa gaymei ke nai puni, sa thuanmei ke nai puni, sei development tuang, kaipy tu zan downa dukan tuna bammei ha. Bai pu pu long, bai katang na pu, khatni dilim pu panty ga, mei nunc kathumh credit le. Hammei twmei kang tu tu lammei khas lem bam tuang bam na khou occupy sw ni tu. Kanunc kathumh di gang katlou ta sei, bu khou lupa lising azu zu gang bam e. Mei ta kanu kathumh ruina, mei kang ta club tuang kairuang ta lead swna bam kang ta, kanu rui katlou rui mei hei sw bam tuang e din se. Kumna sei development ruina guay, gak dangmei zam bara tuna bam pareng ha. Mei nunc kathumh credit tini ai tu sei. Kumna, kairuang khang swrou kummei masei, azu azu hei, peyna nai, ai sa tak makmei ki nai puni. Heikumna, gang rui akai rimei hei education khou kau gang the. Chang dui gay gang the. Dui gay gang the. Electric gay gang the. Arani executive engineer, bu chou bu sam pu ta how tuang e. Mei ganv ta Namdulong kairuang e electric hei VIP line kha nai tan si. Kairuang Imphal Valley khou bammei nunc guay rui ngam mak kak khou. Namdulong kairuangmei rui tax khou phu rou ngammei ta thu VIP line tini sa khou rui. Club mei nunc guay rui cham la mei tax phu tan kang khou akai rui kairuang e. Regular mei dalei tan si. Kum di zang khou rui na, Pungna Pham khou, Sangai Express khou, khabar namna Manipur khou thay kanmei rammei model village kha rui samei, sw kanei tan si. Heikumna taw tu mei khang ni na lila thui mak khe prepaid gang the, dui khang ni connection gaymei pey ti rou bam the sei tho. Nungai the nunc guay tu sei. Lazu kan thau nunc mei kang tu bammei tu. Taimei nunc guay ban tu khou ni khou na karakmei lamluangmei nunc guay. Hei karen zang gan thi ne. Apou, pou bam dai pu re, pu thau. Zau tiang kanei nei. Lou kha khang na. Nap kau khang guay, thay ta na gang na khou bang lou na. Zingkam lam lam khou lam sang ta bam taimei na, nu zu zang bammei phu rou na. Kathau na bai na taimei khat ku sit tuang mei hei karen. Mei kang khou ta. Tau khou na masei gay ti mei kang ta. Lung le la hei tin si khou lung bammei. Heikummei condition khou, kan thau nunc guay hei sw gang tuang e tiki. Asei thu. Kanunc guay hei, bam mak khe. Kummei tiki, kanunc guay bungmang la kai nunc guay de zauc kei na, nei ramei sw bam puni ta ning e. Akhat da rui na, politics khou, akai kairuang a. Polling station mak tuang tu ravgay tu buat pat tari akai rui. Asaimei khou pat bammei ha. Polling station phungc gang kamei nunc zan ta kasei souvenir pi hi rou ngam mak tuang tei mei nunc mei nunc le karam khou rui ta. Mei phungc gang na khou rou khou rui akai rui politics khou. Vote pat kei kang nungai the. Vote ding ni thau the kairuang khou polling station nai ti tu. Mei ta khammei tu taimei nunc khang patlou khang, ravgay rou khang patlou khang gay tho. Khou si, khou nang karou khou bor ke sol sam khou bammei na. Ka, mei kan ta commissioner sai, vote ding khang. Vote patlou tho na ramei club mei na nunc guay ta guitar re, tabla re, khou rou the ne. Vote sa pat de ku de tim ke gangla ta dak thi zai ku de si. Ti de tho na. Kum sw nu wang akai nunc guay de phagi kum kanunc guay re, time nunc sw bam tuang e tan si. Kum de taw kha khai. politics khou advance sw pat the, Imphal Municipal Corporation corporator pat the, MP ding ngammei masei pat the, MLA ding ngammei nai the, UNC zam president sw ngammei nai the, Zeliangrong Naga Union zam president sw ngammei kairuang khou nai the sei. Mei ha, sa bammei kaganv ti azuh khou twmei tuang condition e. Khat si gang tang mana lelana kai rian kairuang lungc bam khwan e tan se. Kumna, sei thu kairuangmei hei, daic thaumei zam chang guay, tahut khit khe khe na kumna bam the, kumna katang tina mei suang kai henna, tahut puni samei ai ning e. Kummei tiki, taw taw tuang condition khou hei phet duina na, sa khou, akai rian kairuang khou lairik laisu sammei na nunc guay, tingkum kasa hu khou, tingkum padeih pung hu khou, tan hangna katunlou kummei tiki, atuang observation khou tingkum kanei kathumh ka khou, katinna lelana tha kai tu kum how e tin se. Mei hei handana katun da khang darkar e, galau nunc guay ti. Katun khang darkar e, hamhmei ta akai hei lungc ngam mak puni mei tun ha. Tabim zaeng rui kaganv khat khou thu, kacha gaymei ram South Africa khou, India khou, khoni gaymei ram, petroleum gaymei ram, lam daihmei kairuang ta, resource naimei kandih the, lungcgaymei kandih the sai tiki, asei tu change sw the. Human resource, maansei ta sei tu kaman gay rengmei. Kacha hamh mak khe, petrol hamh mak khe, koila hamh mak khe tin se. Maansei nunc guay tuang, mei rui lan swna human capital sw daina kai. Mei hamh mak khe ta, akai nunc guay ha. Heimei twna asa lungcsa ngam puni cho, samei ha, ai tu question sw ni swmei se. Atuang calculation khou, asei phauna kairuang khou ai ruina thaymei khou, kairak sui tu e Namdulong patlouna tang. Tabim sui tin sw hei a. Kairak sui tu e Namdulong kairuang origin nunc guay lungc ngam mak kanmei karam tabim zaeng khou se. Mei kummei khou akai kasa kaphian kai khang darkar e. Hamhmei ta thu, akaimei gaymei na mathang mathang lungc ngam makmei zam condition gang puni. Khara, hei phet thau apou pina pu rui ni asai bung, gay thay rung ni sa kamei ta, lam khat zam value hei tang the, hei tang the, sa bam de sum the. Mei ganv khat thei ta, lupa lakh, lakh lu kam de, compensation government rui tii nimei de. Tiki thu, akai rui bam bammei kaiphun ni thu, ntau crore tang the. Akhang suang kaiphun ni kaman kung hian bam the tan si. Mei khou khou ai value naimei masei hamhmei ta ai lungc ngam puni swna, ai karhanlou bu pak puni simei. Mei zam phi bam khou akai gang how ni sei. Heikummei thei layna akai nunc guay, ganv khat ganv khat ta, kairuangmei na ai sei ta zauc kei zauc kuna lungc khang darkar e, sei tuang theme khou unity. Khou ruina, prosperity, peace, unity, prosperity sa bammei ha. Mei hei phang khou sa ti ta akai nunc guay ha, zaucmei na zauc darkar e di, ai thay tang ti mak ni. Ai rui ningmei thu tapiam swlam khat khou tu effect swmei tuang nai khang e samei, how tu how tow ngam tuang, khat tu nai khang e ning. Amei tu within, hei di dui kamei tingkum kasa manungc khou kairak sui tuang migrate sw bammei karam tabui zan tun se. Mei hei, kai nunc guay, kairuang tuang leader nunc guay, think tank nunc guay, kairuang ta changzay bammei nunc guay kakhan khan khang darkar e samei tuang sa rung ni e. Heikummei thei rayna, kairuang kachwn chang khang darkar e. Ganv khat ganv khat, phuamling peyna naimei kairuang e. Phuamling daihmei na, phuamling thiammaihmei nunc ta changkuamlou ti taimei. Mei hamhmei ta disunity gang nung puni se. Indian Constitution li sinina, minority nunc guay ti hei protection tina, hei tribal area hei, hei kummei twna sw bam kumna, kairuang khou kaphuam gay tuang tho, kaphuam daihmei na rui thiammaihmei nunc ta chakhwang swna hamhmei ta lam khat swna swmei sai ta, kairuang khou lam khat puni kummei thei rayna, kairuang khou chwn cham zang chamna lungc khang e darkar e. Chwn cham zang chammei ta, Lam kasa khou ai taw example tina sa nina. Chwn cham chang cham mak khou rui na, Imphal kairuang bammei kairuang kasa tu, zu kairuang guat bana sei. Lungmei kairuang guat makna, zu kairuang guan duan guan duan bam pey thau the. Nagaram zauc diu. Tangkhulmei kara zu pak ta. Khou zualou tu ra ta um lou khat ta. Assam Rifle bammei panty pagak ngam bam tuang the. Heikum huat khit huat khit di si makai tu se. Mei zam process sw gut pi kam khou. Akai nunc guay chwn chang ma rap khou. Mei kairuang. Hei tu katuang lou khat puni sam ta ai tu ning e. Kum tei layna. Akai nunc guay ha. Chwn cham zang chamna kaikhun, kairuang khou thei tu gang nimei khou ha. Chwn cham zang chamna lung khang darkar guay e. Kamik tianmei tini chang zay rau. Suanmei tini kakhang thau rau khang darkar guay e. Hamh mak ge sai ta kairuang khou. Chwn chammei samei ta mai sai ta. Dai thaumei samei bak puni. Tiki thu, tau zauc diu, nai khat nai khat khang. Tingkum lou khat hu kadai, tamlu hu karen ta lekso si phang tawmei kairuang de khou. Lekso nim ni sa, um kai pi tu khou nang karak tu la kau ta puni ne. Tan ta tara ta. Sai tu kam para, auto rickshaw rui gari rui padik ti tin si. Pei na katu na sen sw bam za. Tingkum lu kak mei adi tu gang dap ni bo. Sai khou nang karak pa zauc de tu na bus termination khou. Kaisam pat. Bye bye, so hiat tap tap tuang da hei, hei tuna, change sw bam e. Mei zam change lam sw e, ku katum na kum gang ka kai na ne, mei puan sa khou, kaning gang kang khou. Unity nai na ting cham loumei sai tei. Mei gaymei, phey suimei phang khou ne, kum thei layna. Tau chwn cham bammei suang, chwn cham sui twna kairuang e, lungsang lungdaina, lung khang darkar e, samei la kang duimei khat kanei sa rauna ai khamhmei sw kan de. Thuanc ku tuang e. Thuanc ku the, pou tini, agi naimei, latkaeng azu tei, dui nana sa bam bam tei, laalou khang palou tho. Mi tuang lamei luaina aniu presentation ganv nai puni. Mi tuang presentation hei pou pu phulung ruina zaylou bam puni. Hei tuang presentation tang khou e tei thu program luisin patmei tuang valedictory words, former secretary, Namdulong Development Committee program hei luisin pat puni the. Atau aniu lam zauczam khang. Lam ni ken ni. Una run lam gang ni ken de. Khou na lam how tu tu ken la. Un lam gang ni ken. Tabui how gay cho, aram Namdulong hei, munlau gay khou mun puang puang sui kum, mun dui gay twna katang bammei khuay kum, adi how gay cho, Namdulong hei, sarin pu tuang e. Tat tamei ganv khou, thau kamei ganv khou, ringlou kamei munlau kabang khat kaneina sini, heikumna puang pat tuang e ta ninglou mak ge, kummei asei thu, Namdulong, kaduin ganvmei karuang khou, ringlou twna, asei thu, munsai azu, kasai kabuan thau parana, katow kana, kathuin kamau, kapou kapey, meicpui meina, gaymei azu hungc za pana asei, heikumhmei tuang neihlamei tuang tingmei lungc lun bammei hei, adi kam kan sang gay cho. Kaina tuang guay, mi hei thow pa le cho, tui tei, aniu kara dau, ahu khou, sa kamei tuang speaker nunc guay ni salou kan the. Mi hei, asei aniu neihlana bammei tuang, ngai dai, ngaina neihlana bammei hei, thow thow pa le cho, tui tei, ai kumna katina pa patlou ni e. Mi hei committee rui na padauh khang, salou pi thei rana pa patlou ni the. Reymei khou, apu Pouzai Gay, apou Zamupou, khatni apou Gaychungpou, pou Zautiang, apu Mangmanzau, apu Khunungbanpu, apu Nonggakdai, apu Kakhuga, apou Dilimchung, na apu Chungthaulung, apu Kachungangpou, na apou Sazaklung, na apou Mangliang, Raninglung, twna ni kaw e, kumna apu Asuang, apou Asuang, kumna apu Sinzik, apou Kusingpou, apu Pabung, khatni, apou Meiphalung, kumna apu Pantiphun, akhat lana Tomba Kabui, danlou the. Mi ganv sui pa lana asei hei, aniu heikumhmei tuang neihlamei, Namdulong twna kawmei hei, mapung tiphalou tuang e, kaniw guay rui na, mi tuang, na Namdulong hei, lungcnuh khang, mi namdawlou tuang the, twna, 1964 khou, Assam Rifle tuang, khou taanv sw taanv damna bammei nunc guay, kaniw zaeng khou rui, kaniw rui na lungcnuh khang, mi tuang nam hei, aniu khang tiilou tho, twna, nei twna, mi hei tiilou pi tuang lam the. Mi Manipur government le tii pi tuang lam lam mak ge, Assam Rifle tuang, kaniw guayna tiiloumei tuang lam the. Mi hei khang nana, mei khou ta 19 mei order rui kanei pat re, kumna 1966 khou ni, mi hei, mei niw zanc kahak khou, mei tuang allotment hei, government le tii mak khou na, mei tuang, lam hei, lungcnuh the, nangniw khang the, na tiipatlou pi tuang the. Mi niw tuang kalungning daina, khatni kaganv kating kapatna, mei tuang nam hei, sw mak nuh mak ge, aniu kailuang swna lungc mak nuh mak ge, ta karamna kaniw rui na, Assam Rifle khou, kaniw zaenghuay rui na, khuzang la rui na, karum kaga rui na, nei patloumei tuang lam the, twmei hei. Aniu tuang na nunc guay, meic guayna rui thaylou khang, kumna sei padauhlou bammei tuang e, kumna kaniw tuang bumaeng, kaniw sei tingkauh ta kan the, kaniw pi bang khou bam mak khe, kaniw bumaeng khou nchu nzanmei tei, naimei sw kaniw tho, twmei tuang latkaeng ani, kumna sandauhlou ni the, kumna meic niw guay khang hei, committee rui na, katit na sini, kadam, kaipat, damclouna bam e, kumzang rui na mi hei, kaikhunmei nunc guay rui na, la, kau pat twna, kaikhunmei nunc guay rui na, guang laalou tu khang ni, kumna zaenghuay pi tuang e, kumna mei tang tei, na khatni kumna ta keyna bam ni, mi hei reymei swna, kumna sinthaulou ni the, Kadai swna finance committee tuang convener, aniu ruina chakhwang sw nuhmei, Brother Huri Guanmei, kamei ruina mi tuang kaipat hei tiipatlou khang sw puni, kumna taw hei kabi bam khou guanglou khang kata kaw nuh bam e. Taw hei Pu Pouzai Gai, kamei hei bam mak ge, kumna kakai takhun riangrui swmei ruina, khui hei pana guangla rou tu khang, thiam kummei tuang kaipat de, kumna si ningtowna bam khang, karam Namdulong ta ningtowna bam khang tiiloumei tuang kaipat le, zauczarna kaikhunmei bammei tei guangla rou tu khang kumna zaenghuay tuang the. Pu Pouzai Gai kai tuang kaikhunmei riangrui swmei khang, tan gay makmei guangla rou tho. Taw hei, Pou Zamupou kai kaikhunmei bammei tei guangla rou pu. Nam tuang khunpu swlou reymei the, taw la kamei tei ruina nam tuang khulak swlou reymei the. Pou Zamupou kai kaikhunmei katow kana bammei tei guangla lou pu o. Papou kai, papou, gang the, katow kana, kumna ganv khat guangla lou pu tho. Pou Zamupou, nam tuang khunpu swlou riangmei kai kaikhun the, mi hei katow kana nunc the. Mathangc khou, Pou Gaychungpu kai, Gaychungpu kai kaikhunmei nunc bampui tei guangla lou pu o. Bam mak puni titanglou nuhmei maansei ganv khat tu guangla lou pu tu khang zaenghuay e. Pou Gaychungpou kai kaikhunmei. Bammei tei, mei tei lou tei, mathangc khou lung khat ta khou. Mathangc khou, Pou Zautiang kai kaikhun bammei tei guangla lou pu o. Pou Zautiang kai kaikhun riangruimei ganv khat kum ba pat lou lou pu tho. Mathangc khou, Apu Manggunzau kai kaikhunmei, Apu Manggunzau kai kaikhunmei ganv khat guangla lou tho. Mathangc khou, Apu Khunungbunpu kai kaikhun, Apu Khunungbunpu kai kaikhun, riangruimei ganv khat guangla lou pu o. Apu Khunungbunpu kai kaikhunmei, meic bammei tei ganv khat guang, pana guangla lou pu o. Pu Khunungbunpu tu bammei hei, panty a kapu e, kumna kaikhunmei bammei tei guangla lou pu o, twmei zang e. Kumna mathangc khou, kamei, guang bam ni niw zana taw tu khou, kumna taw e Namgakdai, Apu Namgakdai kai kaikhunmei, ganv khat guangla lou pu o. Ante. Mathangc khou Pu Kakhuga kai kaikhunmei, ganv khat guangla lou pu o. Apu Kakhuga kai kaikhunmei ganv khat guangla lou khang kumna zaenghuay e. Apu Kakhuga kai bammei ganv khat guangla lou pu tho. Na, mathangc khou, Apou Dilimchung, Apou Dilimchung kai kaikhunmei khatni, aniang mamei titanglou nuhmei maansei ganv khat guangla lou pu o. Apou Dilimchung kai kaikhun khou, titanglou nuh nimei maansei bampui ta guang laalou tu khang zaenghuay e. Tang khou, Apu Chungtharungc kai kaikhunc bam tw ni, Apu Chungtharungc kai kaikhunc bammei tei ganv khat titanglou nuhmei khat tu guang laalou tu khang zaenghuay e. Bam mak khe, kumna Aprau Kachung Ngampu kai kaikhunhmei, ganv khat guang laalou pu. Mathangc khou, Kachung Ngampou kai mathangc khou Sazanglung, Pou Sazanglung Pou kai kaikhunhmei bampui tei ganv khat guang laalou khang ni kaw e. Kachung Ngampou kai the, mathangc khou Sazanglung Pou kai. Pou Sazanglung Pou kai kaikhunc the, mathangc khou, Raninglung, Pou Raninglung kai kaikhunhmei bampui tei ganv khat guang laalou tho. Mathangc khou, Pou Achuang kai kaikhunhmei Achuang samei hei, Sangai Prong ni lungclou tu tuang the, kamei kakai kaikhunhmei titanglou nuhmei nai tei ganv khat guang laalou tu khang kum zaenghuay e. Pou Achuang kai kaikhunhmei. Bam mak ge tei, Apu Sinzik kai kaikhunc, Apu Sinzik kai kaikhunc bammei tei guang laalou pu. Apu Sinzik kai kaikhunc bam mak e, mathangc khou, Pou Kusimlungpu kai kaikhunhmei bammei tei guang laalou pu. Pou Kusimlungpu kai kaikhunhmei bammei tei ganv khat guang laalou pu. Pou Kusimlungpu Dangmei. Kaikhunc namei nai tu guang laalou, masing kai bam ni guang laalou nuh e. Mei tei, Apu Pabungc kai kaikhunc, mei ganv khat guang laalou pu. Apu Pabungc kai kaikhunhmei ganv khat luna, kai pat rui guang laalou pu. Mathangc khou, Apou Meiphulung kai ganv khat guang laalou pu. Dingliam lung ni kya hai? He. Dilin ni sw ni than de. Dilin. Dilin. Aniu la thu, aniu khu la thu. Mathangc khou, chamdalou o, panty phun kabui, panty phun kai kaikhunc, mi kadai swna taw e, ravgay ruang tu rungc ta bam twna e, kakai kaikhunhmei, Apu panty phun kai kaikhunhmei maansei bampui tei guang laalou o. Nga the, bammei tei, Tomba Kabui, kamei, mi, khui tu list tu nai the, mei tuang namdaw khatni kazauhlou the tiki, mi thow cho twmei phuna phu pat dat ngam mak tuang sa nai the, hei zaeng khou rui mei khang swn thu, kumna mi sw bam the. Nai the, hei niw guay the, aniu khang mi tuang kairuang hei kasiamh thaulou dumei nunc the, namdawlou dumei nunc the, kaniw tuang suaihiam paluai aniu heikumhmei gaymei, chakin hei lungclou bam tuang the twmei kumna kaniw tuang bumaengc khang chuzaenghmei naimei sw kan tho twna, suaihiamlou the. Kummei rui kazauhna ta, Apou Kusimlungpu kai kaikhunhmei ganv khat guang the, kumna kamei tei kumna laa rammei sw kan tho. Mathangc khou gam makmei nunc guay nai puni, kau pat khou tei gam makmei nunc guay tei nai pu tei committee ruina ti tang ni karam puni, ma sa ni sa gang pu o twna zang e. Mathangc khou ruina, ataw taw hei, mi tuang Namdulong karuang ta, sigay, phangzau rana, tumsw tamzatlouna, gaymei latzan swlouna bammei, peiku bammei member nunc guay sa nai e. Mei nunc guay khatni kan Jubilee Committee ruina ngammei kasang katinna sini kaniw khang neihlamei kaipat damclouna bam e. Kati kuman ta mak khe, kumna sw neihla neihla guang laalou khang kumna kau patlou ni e. Reymei khou gura pamei khunpu the, khulak the, kamei bampui tei guang laalou o. Khunpu, aram taw taw e khunpu sw bammei, sai gura, khulak sw bammei sai gura, kamei bam tei guang laalou o. Bammei tei kaikhunmei guang laalou rap tu. Sai gura tei kaikhunmei bam tu ni. Mathangc khou katak khwanmei swna, khunpu swna bammei, Amusing Panmei, taw taw hei khunpu swna bammei, Apou Musing, kamei bampui tei guang laalou tho. Kamei bammei ni kaikhunmei ngang khat guang laalou pu o. Na the, niw zana ni guang laa ta kan tho, taw mathangc khou, Apu Gaybichung Pamei, taw taw hei pei tuang member sw the, kamei khulak ni swlou tuang ni pu the. Apu Gaybichung Pamei, kamei tei bammei tei guang laalou pu o. Apu Gaybichung, guang laalou pu tho. Kumna tanna bam khou, mei tanna bam khou, Poumei Pulung Riammei. Kamei ni guang laalou khang chamdalou pu o. Apu Gaybichung kamei ni khulak swna phungclou tuang pu the. Mathangc khou, Apou Meipulung Riammei, kamei ni khunpu swlou tuang the, kamei ni khunpu swloumei pu the, kumna kakhang, taw taw hei kumna, hei pat tiilou numei. Kamei hei gaanv karak, gaanv chui pang khou tei kazam the, namdaw khou gaanv chui pang tei, kamei na di the taw ringc bammei, gaanv khat na rangzan tu bam e, hei na di the. Thangc khou, sai MG Kamei, Maza Singpu twna kaw e, pei tuang secretary swna bam e, kamei taw taw nauna bam e, kummei tiki thu, kakai kaikhunmei naipui tei, bampui tei guang laalou pu o. Sai MG Kamei, kakai kaikhunmei bammei tei guang laalou pu o. Kakai pou thu, nauna ta pat ngam mak bam the. Sai MG Kamei kai, Lanchulu kai kaikhun tei, mei bammei tei, ai pat de guang laalou khang zaeng tuang e. Bam mak. Kaikai masing guang laalou pu o. The, mathangc khou kanu tei khwanmei swna, sai Sakurung Pamei, pei tuang taw taw ni secretary swna bammei pu e, kumna kakhang ni kaipat damclou ni bam e, guang laalou tho. Sai Sakurung Pamei, kamei taw taw pei tuang secretary swna bam nung the. Mathangc khou, pei tuang member swna bammei, Aprau Singzokpou, sei Jubilee tuang chairman swna bammei kamei ni guang laalou pu o. Aprau Singzokpou, taw hei guang laalou khang zaeng e. Kumna, sai Zayna, Zayna Kamei, kamei ni pei tuang member the, kumna kamei ni guang laalou khang zaeng the. Hei ni puan thau tei mi zan. Puan thau tei thu tei. Mathangc khou, mathangc khou, Panty Dai Pamei. Kai kai ti ti. ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯥꯟ ꯀ ꯀꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯎ ꯄꯟꯇꯤ ꯗꯥꯏ ꯄꯥꯃꯩ, ꯄ꯭ꯔꯥꯎ ꯄꯟꯇꯤ ꯗꯥꯏ ꯄꯥꯃꯩ, ꯃꯩ ni guanglou pu. Ai the, hei tau tau pei kuna bammei nunc the. Kumna lam makmei ni, si sa ni kamei kam mak khe, ana, bura. Kumna, mathangc khou, asei Jubilee tuang taanv duan khang le twna, Jubilee sw kho, Diamond Jubilee sw kho, twna langlou rap rui na, meic guayna committee peyna nai de, committee ki thu, kasung swna talouna bammei, kaganv kating, patlouna, nganlouna, meic guayna khang ding e, twna, ratna, karamna, tu khang zang khang thay makna, karamna, taanna ruai rana bammei, hymei khou puni, taanv khou puni, ram guayna khou, kadanlana, thauna naina, talouna bammei, kanei ganthumh nai e, mi hei committee rui na, lang patlouna bam the. Meic guayna ni taanv de, meic guayna ni kumna, karamna bam de, committee sin thu, kathau, kabi swna, kadanlouna bammei, committee rui na, langlouna bam e. Mei niw guay khang ni, katitna sini, kaniw guang taanv huat thu, guang tang mak khe, kum bam sin thu, zauzian kaipat swna, thuanckumei swna, kaipatlou rauna damclou bam e. Mei niw ganthumh khou thu, reymei khou, Lungripou Damei, kamei development tuang chairman the, kamei hei guang la ra pu o. Photo ni kap swna kamlou o, cowboy de kamei cowboy. Mathangc khou, Gaynaimei Kamei, kamei rung guayna khou naimei pu tu khou rui na niw taanc pat ngam mak tuang the. Khat si makmei na tei zan mak khe, kumna kamei rui talou pui tuang the. Tuang the, Gaynaimei Kamei. Kathumhmei khou, Disingam Gangmei. Disingam Gangmei. Kamei ni taanv ranna tu khang zang na tham le, souvenir khou rui chimei, tabui khou rui chimei, ranna taloumei pu khat the, kamei ni aniu khang thauna gay pu the. Hei niw ganthumh hei, meic guayna rui na amu dat nuhmei maansei, makmei maansei the, ninglou khang ta zang e. Kumna aniu ram tau thu, convener ni dungc kailou pu tho. Kumna asei tiipat kamei tuang kaipat nunc guay khou tei, peikumei ni the, khunpu kala ni the, hei kumna, tau outstanding member ni the, nangniw, kaman kati, kummei twmei ninglou riu, neihlamei kaipat le, kummei rui kazauhna, sei committee nunc guay khou, sei finance committee khou rui chimei, steering committee khou rui chimei, akhatni baihbaihmei tuang catering khou rui chimei committee peyna nai. Nangniw guay ni thuancku e. Pachei swna thuancku mak sini, meic guay rui na nangniw ta thuancku e twmei tuang latkaeng hei kumna salou dana luanmei sw kan the. Ta kei bammei hei, meic peyna zam, kairuang tuang lungchammei, unity, asei hei akai khou celebration zam khou, Diamond Jubilee celebration khou theme irou bammei tei, mei zam paan kari ti the sa ni e. Peace, prosperity and unity. Asei akai unity nai tu khou rui na asei hei Diamond Jubilee hei pang bam tuang e na. Kummei zaeng khou rui na asei hei tat kei bammei guay hei, akai hei, tem sau khou ta, kanu paan khou rui sa thu ni, akai zam unity tw rui the samei khou ta daw ni e. Akai khou hu khou kang bammei, akai Honourable Chief Ministers, kazanc sa kum rui sa pakhou N Biren Singh, khatni Chief Guest swna laalou bammei Doctor I K Rajan Singh, khatni Shri Samuel Jendai Singh, MLA Tamenglong AC, khatni kadai swna phungc bammei akai tuang, asei Jubilee tuang khou, initiative lana president sw bammei akai zam Honourable MLA Wangkhei tuang Okram Henry Singh, kanu ti hei de na dai thunc kumei ta e. Karam thu kanu ruina asei tiirou bammei akai president khatni asei Jubilee bang thu bammei kanu suaihiam ti the, sam daw lou ni de. Akhat thu karina akai khou important laalou bammei, Jubilee tuang success sw kei bammei, role kei tu thukmei laalou bammei, kanu paan kare kene sa ni e, taw kra tii pat kamei prize tii kamei nunc ta. Akai khou steering committee, mei twna ni dai ni thunc kumei taw kanung the. Karam thu asei steering committee, khatni souvenirs committee, akhatni finance committee, publicity cum media committees, art and culture committees, caterings committees, reception committees, and hall arrangement and decoration committee, Lamdulong Youth Clubs. Asei mei nunc paan khou rui the, asei nang akai hei Diamond Jubilee ta kei bammei. Mei nunc nam mi tu tim nai sw thu nang akai Diamond Jubilee hei tat kei namei hei mapung phaan khou nam e. Kummei zaeng khou ruina gang bammei guay, kairuangmei guay ruina asei lungcham ruina, zangcham ruina, gang tu khou ruina asei hei success sw tuang e samei ti tha ai ta ni tuang e committee na khou ruina. Karam thu nang akai hei thowkumhmei ruina, kairuang akhatna bam sin thu, kara sa khou kumna Honourable Chief Minister kum sa kumna, nang akai zat hei tidai thau sw mak ge na. Tidai thau namei saruk khou tei, meic kang khat kanei kapat laka tut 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 na kabam kabam na dungc na daihmei run sw tuang. Heikumhmei tw ruina akai khou adau nungc sini dai gang nu puna mei samei tuang daw e. Kummei zaeng khou rui nang asei akai Namdulong lungc bammei hei, kahow ruina asei phou ta kei bammei hei, lungcham zangcham ruina asei hei unity nai tu khou rui ta kei tuang e samei hei mei tei hei tanna, ana khou ruina kena dan daw ni pu tuang the. Karam thu nang asei hei na akai ruina lungcham mi tu tim nai sw asei performance sw bammei, mantri nungti gang nai, haizu mana fail tan tu dutmei tuang e. Kummei zaeng khou rui nang akai ruina lungcham mi tu tim nai sw thu, thow ruina kairuang khou phungc bam ni swna nang akai zat khou ta, sa nang the, kara sa kamei the, kara Simon Jendai rui sa kamei the, it's very fact. Ai ni kahaw pu tuang the. Akai zam chakhwang swmei pastor an ke khou idea tiirou e, kamei sa bammei puat tei ni ai zam kahawmei puat e. Karam thu nang akai ruina lungcham mi tu tim nai sw thu, adau nungc si kairuang dai thau khou nam na. Asei akai Jubilee sw kei bammei hei, pupouc nunc thowkumhmei rui ta kamei nunc ruina Namdulong ti khou ruina asei bam chuina bam gay bam luna na asei akai mei Jubilee hei gang tangc lou kum tuang e, kanu tei gei ta chakhwang sw nai, chakhwang ni sw sw bam e. Kumna gang de namei khou nang akai hei, ai Christian de, ai TRC de, samei zam lungning tem bakna kazam ning ningmei tuang kanam ning ta do. Nang akai khatni de samei zam khou Namdulong sam ta nang akai kairuang khatni de, nang thow mei thow, meic taimei nam ge, tai sangbammei nam ge, nang akai ruhmei rana de. Kummei zaeng khou tabui tabui nai bam puni, nang akai hei akhatni de samei zaeng khou ruina, kamei ning bammei thowkumhmei ruina sara kummei ning khuay riumei azu sini nai bam khang e. Puipu chamling nang ta kin sa e, kanei nunc le kuklou tiu sa e. Akai Christian khou kin sa bam e, kuklou tiu sa e na. Simei tei na akai khou aim and object akai khou tan ni dinglou namei. Akhat akhat se sa tuan chari bam puni, akhat akhat le tan suai tan ganlou puni, kamei pat ke, pat mak ke samei zam lungning tei lou makna, nang akai lung akhatni de sa ri, kamei tan ganglou mani, tan mani, ganglou mani, kamei katan nai tuang khang ni samei zam nang khatlou rui kina. Kokri lou e tu ten nai sw thu, akai zam hei, Namdulong sa bammei nai khat nai khat ni sw chuzaenghmei phungc gang rui kina, dai thaumei akhat sw kung e samei ta ai lwm e. Kumna asei taanc kei bammei Jubilee tuang thu, asei khou ruina, morning session khou ruina taw second tingzin kaimei zam session khou rui thu akai zam Jubilee thu luailou bam the. Kummei zaeng khou rui mei bangc hei Jubilee hei, taanc kei bammei bangc hei tian cho sa makang khou hei, peace, prosperity and unity. Asei mei zam theme khou rui e na asei akai taanc kei bam e. Kummei zaeng khou ruina, nang akai hei, lung akhatna de, mei akhatna de, katuang katuang bai bam khwan zing thu, meic ganv khat khat tei kuakri thaymei zat de, Zeliangrong sa bammei hei, chakhwang sw saymei zat le twna sa bam e, akhat akhat tei kuakri thaymei zat le samei kina sa bam e. Kummei zaeng khou ruina, nang akai Namdulong khou bam bammei thu, meic thuimei tang bam tuang the. Akhat akhat tei zian thaymei, akhat akhat tei kuak thaymei, lungchammei, unity naimei, asei Namdulong development changes, at least something. something changes gang bammei e. Thoubal swna ganvthu gandai lei bam kai rou bammei, asei tat kai bammei, taw taw phung bammei, development committees, women societies, clubs khou rui pey, hei nunc kaguay karu rou khou nang akai se Namdulong hei tidai thau bam tuang e. Kumna sei kam khou rui na tat kai tanamei ta thuan zam ta lam ni nai e. Katang katang khou gang tanamei zam puat nai bam puni na, nang akai khang ni de samei lungchammei akhatna sw rui na, peace samei akhat ta lou kho, prosperity and unity samei khat tei lou rana, kairuang khat tidai thau khang sw kho samei la kan khat kanei na sa ramei zam topic khou luai rou the. Thank you. Tau thu meeting ni luai the, kumna tingzin tuang nap gay puni, naplou galum chapcha ni suangna ta tanlou mak khe, talou puni mak khe. Kumna nai di ganv thu sei, pat rui gangmei, sei zimang, sei zimlou nimei, athuan pau bam nimei nunc guay thu, khou hei nap tu khang ganglou o twmei hei, chairman biak rui na kaw bam na tuang the. Kumna mi na makna, tam tan bammei, meipui meipu nunc, khou rui na, standing committee nunc, meipu nunc guay, khou dungc bammei nunc guay re. Kumna, suai makna ganglou o, sei paeng ganv kamei lu nunc guay tei, kairuang tat kamei thu, tat ka the, tat makmei guay thu, gangna, tu cham zang chamlou kho, tu si tu gay si thu, tu cham zang chamlou kho. Hello. Tithay ni khat lam hei kahow bam the. Kumna kapang kazang khou bammei khatni kai kai khou bammei nunc tei. Committee na khou na kumna zaenghuay tha bam tuang the. Alam baihmei khatni development committee khou tha nunc guay. Ku kam hei, kum hei, biai, ta hei, kai tuang, sa tuang hei, hall khou. puni the. Kumna meicpui nunc hei lu kau khou, sei thu lam suina, houbaimei lam kathiak kathiak tei lam pat lana, sei tuang program hei kalum ti how gay kha, lou patho samei committee tuang program, tarana ruina dangmei ta tu the. Compare, hello. Compare to kanei guay permit la khatna lam e. Taw swlou kummei lu tei, hei khuk hei dai hak tiki, khuk hei akai theidau khou khuk samei hei, theidau na sw gandai na sinswloumei tuang e. Mei tuang lu kabah kana, han parou na mei kumna compare kanei guay permit mei hei zena tiilou e. Kumna hei khuk hei dai hak tiki, namdunmei nac nunc guay rui na, khuk tuang tei kabung sw e sa tuang e na. Kagum rui na, ganchu gandai sw bammei guay rui na, khuk tuang kagum sw e sa tuang e. Kumna kena, taw hei akai rui na lamlu lamra swna ta bammei guay tw rui na, tingkauh thu nei sau kumna, muanglu rui na huam kumna ta bam tuang e sa tuang e. Mei tuang kabah tei, sa pakhang kana, kaganv tiiloumei ta khang ta compare kanei ta daina thangc pu the. Thank you. Tamlou rana, katilou twmei ti tho. Committee tuang pena tina, lungnuan hei kena bam the kummei zaeng rui na, katimei lu akhatna, thuk katilou tho samei hei la sw lana, lu samei nunc guay tei, takna ni the khatni, kum phunlo, kummei pui de bam tei thau samei lu tei, katilouna, sei tuang, mathenmei nunc tuang, kaimei how gaymei hei, lam hei, kumna, lui salou khang kumna zaumei hei khou the. Kumna, khammei lu swna kadimei lu tei, how gay kamei lu tei, mela swna lana lu sw bammei, khatni la bammei nunc guay tei, present swlou khang, committee pena twna, zaumei hei thay lou the. Kumna na, lou na di thay e, sei tuang mathenmei nunc tuang program hei, dance khatni choreography na e, mei tuang choreography tuang program hei luai khatni sai thei, special number, special song na e, khatni talent hunt sa na e, khat ta na khou modern show, khat music and dance samei na e. Mei tuang program khou hei, present sw nimei participant. Zaeng kamei alammei meipu guay tui, meipui nunc kakai tui, dinglou rap, rap rap dinglou ku o. Mei khou hei sei tuang program khou hei, lungnuan khang ni mak e samei ai. Kumna program committee na kumna dang hei kai tuang e. Guni nimei tuang khou kakak khou tei, meipu nunc guay tei, meipui nunc kak khou tei, kumna, guna dinglap, dinglap na kumna pazeilou ku do. Sei tuang program hei, kapha kaphi makmei program de samei hei, kumna program committee na kumna, kumna zaeng guayna tei kumna the. Thuanc ku ding the. bammei khang tei, mei heizumei ruina, gang bammei guay rui bat pa daina hulou khou kanu khang. Mathangc thu nai da the, choreography from Women's Society, nanu tei kaganv pala rou khang tithay bam the. Talent hunt khou sini nimei nunc sam tu kamei rui na hei hei mei. Kutimei nunc nai ti tho, kau kanu. Lu pat salou rey mak the. Lu khat swlou dat ni khe. Sa pu de. Three times. One more ka happy. Three times ajo. Cham di khou.